O lau inisiua e auala ai se teugatupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuiga tau tupe o lou soifua, ma e mafai ona toe nono atu mo so o se mafuaaga e te finagalo i ai. Samoa Life, le inisiua mo tagatanuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Maua lona kapa, ua vili mai nei lea ua maua. Kope kope manuele ka pogia, kope le lope maua nei. Afio mai nei loa i le Federal Pacific Finance mo so o sou manaoga tau tupe vave. Serving Samoa's financial needs. Malu o le Maota, lau Afioga mai le Fofoga Fetalai. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, lo matou Tama e faavavau, o Oe lava o le Atua o Malo, o atunuu, o le Atua foi o lenei Palemene ma si o matou atunuu. E foi atu pea le viiga ma le faafetai ia te Oe lo matou Atua, ona o lou alofa ma lou agalelei e faasilisili lava lea mo i matou. Faafetai mo lenei taeao fou ua e aumaia i Taitai o lou atunuu, aua foi le matou galuega e pei ona e finagalo i ai ma lo matou valaauina. Ia faamalo faafetai i lau pule faasoifua, soifua o Taitai o lou atunuu, aemaise foi le tapuaiga mamana a si o matou atunuu le Alii e. Viia lava ma faafetaia oe lo matou Tama e. Faafetai i lou fesoasoani mai, faasoa foi i Taitai o le atunuu aua lava le lumanai manuia o si o matou atunuu. Faafetai i lou fesoasoani mai le Alii e. A o le matou tatalo le Alii e, ia afio mai pea le Agaga o lau afio e taitoaluaina lo matou vaivai ma lo matou faatauvaa, ina ia faapena ona tapena pea o matou finagalo Taitai o le atunuu ma o matou faamoemoe, ina ia faapena ona maua pea lou filemu ma lou toamalie, a ia taunuu lo matou valaauina aua lava le manuia o si o matou atunuu. O a foi ni faigata e latalata mai ia i matou a o matou felafolafoai, matou te tatalo pea le Alii e aumai pea lou filemu, aumai lou toamalie, ia faapena ona maua ai pea lagona o Taitai o le atunuu, aua lava lo matou valaauina. Tatou ma lau afio i lenei aso, faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti le Alii e. Faamanuia lenei aso i le ulufafo ma le ulufale o lou atunuu i feau ma tiute ma galuega. Matou tatalo ma le loto faamaualalo le Alii e, faapalepale maia, o a ni o matou faaletonu ma ni o matou le atoatoa i ou luma le Alii e, matou tatalo ia e faapalepale mai ma e faamagalo lau Palemene e ala lava i le toto o lo matou Alii o Iesu Keriso o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E le faaitiitia le agaga o le loto faafetai ae i le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei ua afua ai ona tatou toe fesilafai i le fiafia ma le filemu i lenei taeao fou mo le faaauauina o le tatou galuega. Ia foi atu pea le viiga ia te Ia e le aunoa. Ou te faatalofa atu i lenei taeao i le paia o le Palemene i ona tulaga faalupelupeina, i le afio mai o lau Afioga i le Sui Palemia faapea foi le paia o le Kapeneta. Afifio a outou Afioga i Minisita Lagolago. Afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai faapea foi le Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama, faamalo le folau, malo le onosai. Le tapuaiga a le paia o le tatou Maota, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, tainane nisi o le mamalu o le atunuu ua tatou faatasi i lenei taeao, matou te faatalofa atu. E i ai le talitonuga o lo o manuia le alafai mai i faguga lelei o le paia o le atunuu i ona tafa e fia. E faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao. I le fou amata ai o le tatou galuega i lenei aso, ou te fautuaina ma le faaaloalo usugafono uma e le i saunoa ina ia alolofa, e le o se tulaga lelei le matau mai a le atunuu ma o tatou itumalo i le tauanau atu a le Fofoga Fetalai po o ai e fia saunoa, tulou le gagana. E manatu atu lava ona o le tapuaiga a tatou itumalo o lo o silasila faafofoga mai. Afai lava e le o saunia outou finagalo mo ni saunoaga i le tatou Tala Faaopoopo o le Tupe o lo o felafolafoai ai nei, o le a fai atu loa e le Fofoga Fetalai le faaiuga. E faamanatu atu foi e anoanoai tiute o lo o feagai ma le Palemia ma le Kapeneta, ae ua aumai lava le faataua ma le faamuamua i le tatou galuega. Ua leva foi ona tapena le Palemia ma le Malo e fia saunoa e talifuaitau i mataupu na laga i saunoaga, ae o lo o manatu mai foi i le faatonufolau a le Fofoga Fetalai. Ua uma ona ou faailoa atu le aso Fono ananafi, afai e matau atu lava ua faatutugata pe ua leai foi nisi saunoaga, o le a tuu loa le avanoa i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ona faamaea mai loa lea e le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tupe, ia ma lafo ai loa le avanoa e tali mai ai le tatou Malo. Ia na o se faamanatu ma se tuualalo a le Fofoga Fetalai, ae le faapea o le a vaoia ai avanoa o usugafono e saunoa ai. O le tiute lea o le Fofoga Fetalai mo le lelei faagasolo o le tatou galuega. E le o muta foi le tatalo atu a le Nofoa ina ia tatou galulue faatasi e faigofie ai galuega fai a le tatou Palemene. Alofagia e le Atua lenei aso, faatofa mai lagi lo outou finagalo aua tonufai mo le lumanai manuia o si o tatou atunuu. Manuia le usugafono i lenei taeao, manuia foi le tapuaiga a le atunuu. E tolopo Felafolafoaiga a le Fono Aoao Faitulafono i le faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2023/2024, felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua i lona aso 3. E tolopo felafolafoaiga i le aso Fono ananafi o lo o saunoa le sui usufono mo Satupaitea. Ia o le avanoa lenei e tulai mai ai lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o le sui usufono nei e toe faaauau ai se tala foi na amata ananafi. O lea ua sisi le atumua, ua uma foi ona fana le ulu vateatea e lau Afioga e ala i le tatou taulaga molia lenei taeao aua le tatou vatapuia ma le tatou Atua lo tatou Matai Sili. Ona manatu lea o Satupaitea o le a le toe oo lava i ai se leo i tulaga ia, ae o le a papaaveloa le avanoa ua tuuina mai e faaauau ai se lauga a lenei sui usufono. Ia, a o le i amataina se tala i lenei taeao, e muamua pea ona faatalofa aloaia atu i lau Afioga i le paia o le tatou Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o afio mai le Tamaitai Palemia, ia le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, tainane Minisita Lagolago o faatasi mai i lenei taimi. I lenei foi itu, afio le Taitai ma le Sui Taitai ma sui usufono o le Itu Agai. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. E faatalofa atu i Ofisa Sili o Pulega o tatou Matagaluega ma nisi foi o le atunuu ua mafai ona afifio mai tatou te faatasi i lenei aso. Malo le onosai ma le taumafai mai i lenei taeao fou. E faatalofa atu i le tapuaiga a Samoa mai lona ao e tau i ona iu, le aufaigaluega paia a le Atua o lo o nonomanu ma tatalo aua se manuia o Samoa ma ona tagata. E faatalofa i si ou itumalo o Satupaitea, malo le tapuai i lo outou alafai mai i lenei taeao, mai lava i Malaeaoga seia paia Falepau. Talofa e faatalofa atu ia te outou uma. Ia, i latou o lo o faafofoga mai fafo, lea ua ou maua e alu i fafo le tatou fono lenei. E faatalofa atu i le paia o Samoa o lo o faafogafoga mai, aemaise tagata uma o Satupaitea o lo o alaala i fafo o mafai ona outou faafofoga mai. Ia tapuai mai se i faaauau le tatou lauga, e le o toe umi foi. E uma lau taimi ananafi, o lea ou te lauga i le Minisita o Siosiomaga i le mea lea sa tupu i le taimi o malologa i le 3 vaiaso lea na matau ai le faaletonu o le aoina o lapisi, aemaise lava le talafatai i Apia i le vaaiga sa tilotilo i ai. Se i tagai ane lava lau Afioga. E faapena foi i uta ia matou ia. O le taimi ua alu atu, o le taimi ua le alu atu, a o le taimi lea o malologa, e le i alu atu lava pe 3 vaiaso. Ia ua amata ona… o lena e silafia mea e tupu, ua fau le lapisi ua mataga lava. A o lea tatou te faatalitali ma tatou tapenapena i le tatou fonotaga tele lea, a o i ina e avatu ai le image o Samoa i le taimi lenei, ia omai tagata o lea e omai i le nuu e mama ma saogalemu. Ae a vaai mai i ata nei, ua faigata mo mea o fesootaiga faaonaponei, o le vave ia ona alu o le tala. E 56 nuu lea o le a omai i Samoa, e 56. O le matua toatele lava o na turisi pe a lelei le tatou promote ina o Samoa. I le mea lava lea o turisi, faafetai o lea ua ou vaai atu anapo o aumai signs foi ia a le Malo o Niu Sila, mea ia sa tatau ona fuafua i ai le tatou Matagaluega lea, ina ia omai i le fonotaga lenei ua tapena uma. A o lau tilotilo atu i le tulaga lea sa i ai i le Tala o le Tupe lea na tea, e $1.5 miliona na faalaitiitia ai le tupe a le Matagaluega lea. O le Matagaluega lea o Turisi lea e lau mai ai le tupe i totonu o Samoa, e tatau ona ave i ai le faamuamua i tulaga ia. O lea e tapena le tatou fono, a lelei le tatou promote ina o Samoa i nuu nei, ia atonu o le a tele se fua mai le lumanai pe a omai, toe o atu faasalalau le tala, o Samoa i le manaia o le nuu. A o lea atonu ua misi se avanoa ona o lea ua aveese lea vaegatupe i le Tala o le Tupe Autu. Ae faafetai o lea ua ou vaai atu anapo ua fesoasoani mai Niu Sila i le tulaga lea, ia o se mea lelei. Faafetai i tatou paaga ia. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega o le Soifua Maloloina lau Afioga, lau Afioga i le Minisita. Malie lava lau Afioga i le sui usufono mamalu leaga o lea ua taua le Matagaluega o le Minisita o le Siosiomaga. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E faafetai atu foi ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le usufono i lenei taeao, aemaise Samoa o faafogafoga mai. Ia, o le fesoasoani atu ona ua faafetai atu foi i le Afioga i le sui usufono i nisi o mataupu, ae atonu o le maua foi lea o se avanoa e mafai ona maua atu ai se finagalo o le Matagaluega e tusa ai o nisi foi o sui usufono sa faaalia mataupu i le vaega lea o le aoina o le lapisi ma le vaega foi o lo o faapea ona taua. Ia o le a ou amata mai i le vaega o Turisi ona o lea ua toe lagaina le tulaga sa faapea ona faaali foi i ai se finagalo o le tatou Malo i le tatou Tala o le Tupe i le vaega ua ala ai ona faaitiitia le seleni sa tuuina i lalo o le Tala Faatatau o le Tupe i le tatou vaega o le STA, ona e tele isi fesoasoani ia e aumai mai Malo mai fafo lea ua faaaoga ai latou vaega e faatino ai le tele o galuega. E i ai foi nisi o galuega tuua mai le tausaga ua tuanai, aemaise o le tatou taimi o le Koviti-19, o le vaega lea na ala ai ona pei e faafoliga e le o tele se tupe na tuu i ai i totonu o le tatou Tala o le Tupe, ae o le tele o lo o faapea ona lava le fesoasoani o lo o i ai le faatinoina o galuega a le tatou atinae lea o tagata tafafao mai fafo. Ae moni le saunoaga a le sui usufono i le faatauaina o tatou atinae nei ona o le taua i le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ona ou see mai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le tulaga o le aoina o tatou lapisi. Ia, e moni ma faamaoni le tele o finagalo foi na faaalia, ona atonu foi o se lape o le auaunaga a le Matagaluega, aemaise lava a tatou konekarate o faapea ona tuuina atu i ai. Ae ao ona faailoa vaega muamua, i le taimi nei i konekarate na sainia mai le 3 i le 4 tausaga talu ai i latou o lo o lauina lapisi, e tele ina… e le o i ai le aoina o lapisi i aso malolo, muamua lea. O le ala lea o lea ua toe tapena ai mo le tausaga nei e toe faafou ai konekarate, ma ua tuu i ai i totonu lea vaega foi ua oo mai le tatou faigamalo ua lape ai konekarate i le tausaga ua mavae. Ia o lea la ua tapena i ai mo le tausaga nei ina ia faafou ma tuu loa i ai. Lua lau Afioga, o se tasi o vaega foi i konekarate, ua matauina muamua ua tele le tatou atunuu aemaise lava i aso malolo. Ia e silafia uma e a outou afioga, o le taimi lea e aupito sili ona tele ai meaalofa o le Kerisimasi, tele foi lapisi, tele tatou vaega o aiga, fonotaga, o reunion, faigasaofai. O nei vaega uma ua faateleina ai le otaota ma lapisi i totonu o aiga. Ia ua tele ina… e le o le aso e aoina ai le lapisi, ae ua tumu lava le lapisi a le aiga ma aumai tuu i luma o le latou fata lapisi. Ia a faapea la faatoa ao le lapisi i le Aso Faraile a o le Aso Lua lea na fai ai le faalavelave o le aiga po o i ai foi, ia ua tele ai le lapisi ma lau mai laia tuu ai a o le Aso Faraile faatoa ao ai. Ia tasi lea vaega, ua tele ina oo atu i le Aso Faraile ua le aso faatulagaina mo le aoina o le lapisi i lea vaega eleele po o lea afioaga po o le street foi, ae ua tele ina faaleagaina e taifau ma nisi foi o vaega. Ae o vaega o lea ua silasila i ai, i le ao foi ona toe faaopoopo ni aso i le aoina o le lapisi i totonu o aso malolo aemaise lava aso o lo o faapea ona faateleina ai lapisi ma ua matauina ai e le Matagaluega. Ae le o se alo o le Matagaluega i le laau, a o le fuafuaga ua aoga foi mea tutupu e toe fotuai ai ma tapena ai se fuafuaga a le tatou Malo i vaega o lo o faapea ona i ai i le taimi nei. Ia o se faamalamalamaga lea, ne i te i foi ua toe i ai se isi vaega, ia atonu ua faamalieina ai le tele o tatou sui usufono. Ae e tele isi tatou fuafuaga foi o lo o tapena i le tulaga lava lea o le aafiaga o lo o i ai nei, ona ua matauina foi e le tatou faigamalo, atonu o le tasi lea aafiaga tele o lo o i ai le tatou atunuu, ua tele lapisi ona o tatou plastics, o lo o i ai foi nisi fuafuaga e faaitiitia ai otaota ina ia mafai ona faatinoina tatou composting i totonu o afioaga ma aiga. Ia o auala uma e taumafai e faaitiitia ai le lapisi e tuuina atu i le tatou landfill. O se fesoasoani atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga, atonu o lea ua e faafofoga atu i le saunoaga a le Minisita. Faafetai lava i lau Afioga i le Minisita. Ia, e faamalie isi vaega o lau... ae ou te le malie i isi faamatalaga, ae taatia ia. O le tulaga lea faapea e omai le faigamalo i le tausaga lenei, e leai ua 3 tausaga o le faigamalo lena. E le i faapea foi le tele o ni lapisi i la tausaga, a o le tulaga e ese lava le tausaga lenei. Ia, ae tuu atu i lau Afioga, matou na ona tuualalo lava ma faaali atu ni tulaga o lo o tulai mai. Ia, o le Matagaluega o le Soifua Maloloina lau Afioga i le Minisita, ia, ou te le taitai lava ona ou faapea ou te masalosalo i lau saunoaga na fai mai o le a amata fale o fomai i Satupaitea ma Sataua. Ia o lenei lava ou te tatalo ma lou loto maualalo i le Atua i po uma, po o fea ea o i ai le folafolaga a si ou uso a Minisita, ua vinovina mai lava si a matou falemai, ua fia nofomau lava le fomai i autafa o le falemai, ae le o le mea la e nofo ai. O le falemai lenei o Satupaitea e tumu mai lava i le taeao e oo lava i le po, e tumu lava i le taeao e oo i le po, e le taitai malolo. Ia i lau Afioga, e toe taatia atu i ou autafa ma le talosaga i se van ua leva ona talosaga atu lenei itumalo i se van se i faaaoga e le matou falemai. Ia, o le vaega mulimuli ou te fia talosaga atu ai i lau Afioga, ia, o le vaega lea o le tatou masini foi lea e fai ai le okesene. O lou popolega ona o lea ua faaaoga le masini lea na faapea e avatu i Savaii. O le a la le mea la e faaaoga i Savaii? Tusa la o lea ua i ai le disadvantage o falemai i Savaii ona o le tulaga lea ua i ai le masini. A o le masini foi, leaga o matou sa feutagaia le masini lea, e fou lava. Ou te iloaga e le i atoa se 2 tausaga, a o lea ua leaga. Ae o lau faalogo atu i le faafitauli, e matua ogaoga lava le faafitauli e le iloa pe aumai mai fafo tagata e faia. O le popolega i lau Afioga, ia, i te i ua aafia ai ni soifua o Savaii i le le lava o le okesene lea na fuafua e i ai lava le latou masini, a o lea ua tuu i inei. Ae na ona faapena atu, ia po o fea o i ai le tofa, po o le a foi se aso o fuafua e toe ola ai le masini lea, po o le mea e le i agavaa i latou lea e galulue i lenei masini fou, a o lea ua faaletonu, ae manaomia tele le lava o le okesene i tatou falemai uma. Ia, Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu ne i e see ese o lea ua fou mai le sa o le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia o le avanoa lenei i lau Afioga. Na ou sau i le taeao nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ou tatalo mai lava i lau taavale, le Atua, aumai se loto fou, aumai se manatu e toafilemu ai finagalo o sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le taua ia o le mataupu. Tasi lenei sui usufono e ese lou fiafia i le lagalaga o mea lelei, a o lona pona, e le faalogo, e le matau foi mea sa ou talanoa ai. Ia o lea la o le a tau atu lau Afioga, ne i meaane ua ou le toe tali i le tali a le Malo, aua a ou tu loa e tali le sui usufono, ou te iloa ou te le toe tali faalua, ae taua lava le faamalamalama. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, Ua uma ona pasia e le Kapeneta aemaise foi le Tenders Board le fausia o falemai uma lava i tua, aemaise lava falemai i samatau ma Falelatai. O falemai ia lea sa aumai i na vaitau ina ia fausia, aemaise foi Saanapu. E ui lava e le o i ai eseesega i eleele se i tulou, pei ona ou talanoa atu i le taimi ua sola. Masalo o la e maua e le sui usufono mo Falelatai, leaga o lea foi sa lavea i lana lauga, sa fesili po o fea ua fai i ai le tulaga i le falemai. Aua e te popole ua pasia mea uma, toe lava o le pao o le samala, toe lava o le pao o le samala. Masalo sa fua o le faaiuga o le masina nei i le masina fou, ona sa ou talanoa foi i le CEO ma le Matagaluega, aua ne i pao tasi le galuega. Afai e 5 falemai o le a fausia, ia fai i le taimi e tasi, ia uma foi i le taimi e tasi. Ae faafofoga mai la lau Afioga i le sui usufono, o la e lavea ai Satupaitea, o la e lavea ai Satupaitea. E le o se tala avane ai le mea o lea ua faatulaga ma polokalame ia tulaga o le faasologa. O le taavale lea na e taua, ua uma ona pasia e le Kapeneta le 9 van i le talosaga sa tuuina atu i ai, o la e faafofoga mai, matau mai au upu lau Afioga. E le i i ai se talosaga a Satupaitea i se van, o le mea e fia faamanino. A lea sa ou tuuina atu le taavale ave ma'i mo Satupaitea. Ia, lea foi la ua pasia le 9, o le 9 van lenei, e faapitoa mo galuega o le faiga o tui i tua e tuu i falemai. Lea la e lavea ai lau falemai lau Afioga, ua pasia, e le o se mea o tau ave se talosaga. Masalo o le masina fou e alu ai i tua, la sa faatali se i fai mea o tusitusiga foi ia o mea o tino o van, aemaise foi le faalauiloa, a o lea ua maua. Lau Afioga, tele o tatou falemai i nuu i tua, lavea ai foi Lufilufi, lavea ai le tele o falemai, aemaise foi tua i si ou uso le Itupa i Luga, ua uma ona tapena tulaga uma. Toe lava o le pao o le samala. O lea la ua ou talanoa atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leaga le aluloa, ne i meaane ua toe pai foi i ai se isi, aua a pai soo i ai le sui usufono, ua aveese loa ma le lisi. Ae taatia mai le faatuatuaga lau Afioga i le sui usufono. O le okesene lea e talanoa ai mo Savaii, o le mea moni lava, o lena e te silafia, sa oo atu le savali ina ia fai i lau falemai i ou eleele le okesene ona ua tau sue se eleele e fau ai le okesene, ae teena foi e le tatou nuu. O lea ua ou fai atu o le tatou nuu, ia leaga e te matai ai ou matai ai. A o le uiga o lau faamatalaga, e le o aveesea le lautogia o Salafai. Sa matou o asiasi le vaega foi i uta i Vaiaata la e lafoai ai le tatou lapisi ma faataavili ai, ae te i ua taofi atu e le vaega a leoleo, faapea o le fanua e fai si lata i uta ona e le mafai ona, e le talafeagai le faaaogaina i i mo le okesene. Ia o lea foi la sa tau sue ma talosaga i le tatou fanua i Salelologa, aemaise foi o lo o i ai foi matou tusitusiga aemaise foi feutagaiga, ae toeitiiti lava taunuu. Lau Afioga, o lea ua faataoto lena polokalame. O le faafitauli lea e talanoa ai i le okesene i Apia, e manatua foi o lea sa ou tatalaina le fale okesene lea, e le i… E moni lava au, ae te manatua lau Afioga i le sui usufono mamalu, e leai lava se mea e asa ma sona atoatoa ma sona faaletonu. E i ai mea ua faaletonu, a o lo o… O le mea e taua, aua o Niu Sila lava na latou fausia, o Niu Sila foi e omai e latou inisinia e taumafaia ma faaleleia atili ma train ai tatou tagata. O le vaega la lea o le tatou fale okesene lea e faatali, e oka mai Amerika, e le maua i Niu Sila. O le ala lea i te i ua e faapea ua… Ae o le taimi lenei, o lo o lava a le sapalai o okesene, ma o lo o ua faaaoga foi e tatou le isi okesene tuai lea sa i ai i le tatou falemai, ua uma foi ona toe faaleleia, ma o lea e alu ai i le taimi nei tatou. O sapalai o Savaii e le o faaletonu, aua sa masani i taimi o Koviti, ia na aumai tatou okesene mai Tutuila. A o le taimi nei, ou te talitonu atu e le o i ai se faaletonu. A o le faiga i Salafai, o lo o tumau pea, aua o le ofa lea ma le fesoasoani mai le WHO, ae o lo o tumau pea i feutagaiga ina ia vave ona faalelei le fale okesene i Upolu nei, aemaise le tatou falemai tele, a o lea lava ua saogalemu ma lelei tulaga o le supply. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tali manino lea, ne i meaane ua i ai se isi e toe lagalaga, a o le lisi la ua i ai o falemai o le a fausia, oka. O lau tala foi i le CEO lea e faafofoga mai ma le Matagaluega, o lea foi e soisoi le Minisita o Tupe, o mea ia sa avatu i ai, lea ua pasia uma, aua o ia lea e faauluulu i ai le tenders board, faiga o falemai, faaleleiga o falemai, ma le faiga o fale o fomai. Ia e le se lisi laitiiti la, o le a outou silasila la i ai i le mea o le tasi le tausaga po o le lua e galue ai le Minisita, ae alu uma polokalame i le taimi e tasi. Ia lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia, onosai mai, onosai mai, aua ua leva ona e saofai i le Kapeneta, ia sa tatau ona e finau e fai uma na mea i na taimi. Ae vaai e tasi le tausaga i le lua, a o lea o le a e silasila i ai, o le a pao tasi i le taimi e tasi. Ia aua e te faatuatuaitiiti. E pei ona ou fai atu, sa ou sau ma ou tatalo e aumai sou loto lelei ma se loto e mamao ma faaosoosoga. Ia, lau Afioga i le sui usufono, ia, o tulaga na, o ou matupalapala na ua to atu. Ia aua le toe masalosalo, o lena foi ua maua au uilipaelo, maua au… Ua se vaai i lenei fesoasoani tele? Ia, ia manuia le fono lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, ou te talitonu lau Afioga i le sui usufono mamalu, ua manino le mea sa e finagalo i ai, a ua maea foi ma lou taimi. O tatou e galulue lava i le taimi, ioe. E pei e faapena le uiga o le tatou galuega. O le mea lea, ia se i faauma maia lau saunoaga ua maea lou taimi. Faafetai i le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Ia ua manino lava. Ia o le mea foi lea e talosaga ai Satupaitea o le mea foi sa e saunoa mai ai, o lea e sao lava, o le fale o fomai, e le o se falemai fou. O le falemai fou lea na fai i le taimi na tulai ai le Vaega Faaupufai lenei. Ia, ae faafetai, o lea ua faamau lelei i lalo, o le taavale, o le fale o fomai, o le a uma i le taimi lava e pao ai le samala. Pau le talosaga, se pao loa, matua ta loa le samala ia amata le tatou galuega. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se pau lava lea o le mea e fia faasao. A ua to sou matupalapala, tali ma le faafetai, ae leai sau feau i le mea lena. E pule ai le Minisita ma le Matagaluega. Faafetai. Ia manatu lau Afioga i le sui usufono mamalu, tatou te talanoa lava i le tatou taimi faatulagaina ona o lea e faagasolo le tatou galuega. Ia faauma maia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga. Faamaea maia. Ona ou oo mai lea i le vaega lava lea i le tulaga ua i ai le tatou atunuu i mea nei o fualaau faasaina. E tele foi saunoaga, leaga o le mataupu e tatau ona faataua i totonu o le Palemene lenei. O le tulaga lea ua oo i ai, ua tau fai sina popole o lou nei sui usufono i le faalogologo atu i le malu o le Malo, pei ua tau out of control, pei o le upu lea na ou… out of control le mea lea o le aisa ma isi fualaau faasaina i totonu o le tatou atunuu. Ia, ae paga lea, o lea foi lava e le i maua mai le tatou scanner, ia lea na fai mai le saunoaga a le Minisita o Galuega, ia o la e toeitiiti oo mai. Ia o lea ua 4 tausaga o la e lava toeitiiti oo mai, lea ua leai ma ni a tatou taifau, a o lea e maua atu i le saunoaga o la e 4 tamai taifau ma puppies la e tausi e le Afioga i le Minisita i lau faalogo atu i ai. Ia, ona o le mataupu lea… Ia, leaga o lea foi ua e taua le Minisita, ia o lea foi o le a tu mai le Minisita. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. Leai e sao le saunoaga a le Afioga i le sui usufono sinia o le Maota. Ae o le scanner po o le tatou x-ray scanner lea mo containers o lea e taunuu mai nei ia masina fou i le aso 21 e tusa ai ma faamaumauga lea ua oo mai. Ae saolele lava le tulaga lea o le i le aisa ma mea faapena, ia, ua leva tausaga tatou te le vaai i se mea foi lele e puipui ai tatou ports ma borders. Ia o lea lava foi sa tatou masalomia le tatou va lea ma tatou uso mai Tutuila i le leai o se X-ray i Matautu. Ia mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Afioga foi i le sui usufono mamalu pei ona fesiligia, ia o lea ua provide e le Airport Authority se masini faapitoa faapena mo le tatou uafu i Matautu. E lua la X-ray o lo o faapena ona aumai e faaaoga, o le X-ray foi e alu uma ai latou ato laiti vaeatu le faafogafoga a le Maota ma lau Afioga. Ia o nai mea na o lea ua tapena ai ae saolele le saunoaga. O lea foi sa faatali se information mai le Ofisa o Leoleo aua o i ina e tatau ona amatamea mai po o le a le latou tilotilo i ai i tulaga ia. Ae o le a le faatalia, o le a tatou galulue lava tatou ia ona o lea ua tatou mautinoa le tele o faafitauli e tulai mai i le tatou atunuu i le tulaga lea. Ma le faaaloalo. Ia, malie le sui usufono mamalu o lea ua faamaea atu lou taimi. Ia, silasila foi i le tatou uati o lo o savali lava. O le mea lea e faamalulu atu ai i lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia faamaea maia, aua le toe oo i se isi mataupu fou ae faauma maia lau mataupu. Ia faafetai i le Minisita mo lana saunoaga. Faafetai foi i le Minisita, o lea ua ou maua ua o lea o le a faamatuu atu i tua galuega foi ia lea sa ta talanoa ai foi i itumalo. Faafetai aua o le uiga tonu lena i le amataga na faatu ai le poloketi lenei, e maua ai sustainable income mo tatou tagata i tua. Tuu ia Ott latou o la e tele mea e maua ai ana tupe, ae aumai le vaega lena o le tupe e totogi ai tupulaga o si ou itumalo e latou te moina lava le vao o le matou itumalo. Taatia ia auala foi lele i le va o nuu, a o totonu lava o le nuu ma auala galue, ia faafetai. O lea ua maua atu sa lauga foi i ai se isi sui usufono. O le a faauma atu ia lau Afioga o lou vaai atu ua e pupula ma ua e sisila mai ua fai lava si ou Malie mai, o lea ua... Faafetai tele i lau Afioga, faafetai e le i uma mataupu, Faafetai le lagolago mai i le Nofoa, faafetai. Faafetai mo le avanoa ua toe aumai ia Satupaitea. Ia manuia le fonotaga i lenei aso. Malo faafetai. Ia, faamoemoe atu lava ia outou o sui usufono matutua o le Maota e lagolago mai foi i le Nofoa ma lana galuega. Ae malo faafetai mo le saunoaga. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Ia, tulai mai le sui usufono mo Faleata 4, le Igoamatua. Ia o lou avanoa lenei. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua maua se avanoa o lenei usugafono e folasia ai se manatu e tusa ai ma le tatou Tala Faaopoopo o le Tupe ua i lumamea nei o le Palemene. E faapea foi ona momoli atu ai nisi o fautuaga i le tatou Malo i nisi o mataupu e tapue ai le tatou savaliga o lenei Paeaiga. Ia ma faapena foi ona molimoli atu ai ni manaoga o lenei itumalo o Faleata 4. Ia, si ou itumalo, tapuai maia ma le manuia. E faaiu atu i le tatou itumalo se faamatalaga e faaiu ai le tatou tautalaga i lenei taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua i luma o le Atua Lona viiga, le faamanu ma Lona faaneetaga, aemaise le tatou faafetai ua molia e lau Afioga i lenei taeao. Ua tatou i ai faatasi ma lau Afioga i luma o le Atua i lenei taeao, tatou te faafetaia faatasi ai le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ua taitaiina mai le soifua manuia o le Palemene i lenei taeao aua le tatou galuega fai. E momoli atu foi le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le tau selu atu, malo le faatoatoa, malo foi le tauatai ma le faafoeina o le tatou fonotaga aua le filemu o le Maota ma le agai i taualumaga o le tatou fonotaga. Ia, ou te ofo alofa atu foi i lenei taeao i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ia tatou le faatasi ma le Tamaitai Palemia i lenei taeao. Ia, ou te ofo alofa atu i lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Ia, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Sui Taitai faapea foi le tatou Vaega lea sa tatou i ai i lena foi Paeaiga, ia, sui usufono mamalu uma o le Maota i lenei taeao, ia ou te ofo alofa atu ma faafeiloai atu i lenei taeao. Ia, le paia o le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia malo tautua malo. O outou lava e vae ma lima i ai le Kapeneta i so o se taimi i le ao ma le po aua le fautuaina o le Malo, aua le atinaeina o le tatou Malo, aua le manuia o le tatou atunuu. Ia, le paia o le tapuaiga a le tatou atunuu aua le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia. Ia, afio lau Afioga i le Faamasino Sili ae faapea foi le Peresetene o le Faamasinoga ma itutino uma o le Faamasinoga. Le paia o le tapuaiga a le tatou atunuu aua Aiga o Tupu ma Aiga o Nofo, Aiga o Ee ma Aiga o Papa, Aiga na Tafaifa, ia faapea foi le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae tainane foi le faafogafoga tapuai mai a tatou uso i Sasae i le faigamalo a Tutuila ma Manua. Ia, le paia maualuga o le tapuaiga a le nofo a faafeagaiga i Ekalesia Kerisiano uma i totonu o le tatou atunuu o lo o tapuaia faiva o le tatou Palemene, aua lo tatou alo atu ina ia taumafai le lelei auiluma aua le tatou faigamalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita o Tupe aemaise Matagaluega uma a le tatou Malo e tusa ai ma le tatou Tala o le Tupe. Ia ma e matua lagolagoina e le itumalo o Faleata 4 le tatou Tala o le Tupe ua i lumamea nei o le Maota. Lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, na o sina faamaninoga lava mai lau Afioga i se taimi e te tali mai ai, po o le a le mea lea e to'a ai le tofiga o le sui tamaitai o le itumalo lenei o Faleata 4. Ou te iloa e i ai le taimi lea na tulai mai ai i le taimi foi o faiga palota laiti lea sa i ai nei, lea sa tau fai ai si faavesivesi foi o le matou itumalo lea na savalia mai ai e le isi pitonuu lea i o i Puipaa lou ofisa e manao e fai se latou sui tamaitai, fai foi se latou pulenuu ma a uma nisi mea. Ma e fia fofogaina lau Afioga i le Tamaitai Minisita i lenei taeao, o a uma faafitauli sa tulai mai i le afioaga o Ale ma Ulu ma o la aiga ma le Gafa o Aatoe ma le Itulua, Satunumafono ma le Tofa i le Vaaulu, lea ua toe foi lava le vai i le mea na tafe ai. Toe feiloai le nuu ma lo outou agai lelei, ma e tasi lava le sui tamaitai. Ma ua uma foi ona momoli atu i lau Afioga ma le tou Ofisa le tusi ua saini ai le Komiti lea e i ai nei, ae o lo o to'a mai i ina, mai ia Oketopa na gata ai le sui tamaitai, ia o lea e oo mai lava i le taimi lenei e le i toe… ona o lea e fia maua mai se faaaliga mai le Ofisa o lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Lau Afioga i le Minisita lau Afioga Toeolesulusulu, o lea lava ou te faatali i le mataupu lea i le resitala o fanua. O le a le mea ua oo i ai mea ia e le fetaui le mea lea o le totogi o fanua ae o atu tagata i o ae fai mai le tou Ofisa e le mafai ona fai ona e le o ni fanua faa-Samoa fanua ia mo freehold. O le a le mea ua faapenei ai ona fai tatou mea? Faasao mai le mea. Afai e freehold, freehold. E faapefea ona fai ni Tulafono e fa… O la e manino lava le tatou Faavae, e le mafai ona faaliliu faaleaganuu se fanua freehold. E le mafai foi ona faa-freehold se fanua faaleaganuu. Ae faafefea ona fai nei Tulafono faavalevalea faapenei? Faasao mai le mea ma aumai sao e le valea tagata nei. O lea e faatali le matou itumalo. Ua fia fanua la ua uma ona totogi, ae o atu i o i lou ofisa ae fai mai e le mafai ona fai le deed ona o le fanua lea e le o se fanua faa-Samoa. Lea foi la alu atu lenei tausaga ua uma atu lena tausaga, tulai mai foi le afioga ia Leatinuu ia fai mai ua… Ia lea foi ua lafo atu ia oe o lea ua ia oe le SLC, a o lenei lava o le a toso atu lava. Fai nei, taimi nei, we need it. Faamolemole lau Afioga. Leaga ua tupe mea, ua uma ona totogi fanua, ua uma ona saini feagaiga, ua uma ona aumai, a o lea e le o faatinoina. Mananao tagata e fia atinae. Ua ou iloa o le nuu lea o au, o le nuu e atinae tagata e mananao e fai latou mea e ave fanua i le bank e loan mai tupe e atinae ai le aiga ma togitogi mea faapena. Ia, lau Afioga. Lau Afioga i le Ia malie Fofoga le Fetalai. sui usufono mamalu, ua faafofoga lava le Maota i lou le fiafia i lea tulaga, ae se i tulai mai lau Afioga i le Minisita se i tau faatoamalie ai le igoamatua. Ia, faafetai atu i le Igoamatua po o le Afioga i le sui usufono mo Faleata e tusa ai foi o le faafesili. Ia, e faamalie atu, e pei lava ona avatu foi se tali auiliili i le faaaliga muamua i le tatou Tala o le Tupe ia Iuni, o le taimi nei o lo o faataoto se legal advice mai le tatou Ofisa o le Loia Sili, ona e moni le saunoaga a le Afioga i le sui usufono. O le Tulafono lea e i ai e le mafai ona transfer eleele ona toe convert lea as customary land. O le vaega lea na ala ai ona taofi e le Matagaluega, ona o nisi foi o fuafuaga sa i ai i lea vaitau, lea na taumafai ai e fai le vaega lea ae le fetaui i le tatou Tulafono. Ia o le taimi nei e pei ona silafia o lea ua i lalo o lau vaavaaiga, o eleele uma ia o le SLC ma le Esetete Tausi ma eleele o le tatou Malo. O le galuega muamua la lea e tau faatino, o le toe reconcile lelei o Tulafono nei, ina ia faataua pea le vaega lea o le faafoi o eleele faale-Malo, ia po o le a le auala e tatau ona faafoi ai, ia pe afai e faafoi faa-customary, e le tatau ona faataua. Ae a faafoi faa-freehold, ia o le auala la lea o lea e i ai le Tulafono. Ae pei o le confusion lea o lea sa i ai i le taimi muamua ona ua faaaoga mai se tasi o vaega o le Tulafono o le LTC lea na sui, a o le Tulafono lava ia o le resitalaina o fanua, o lea e le mafai ai ona faaaoga le vaega lea. O le taimi nei o lo o tapena pea i ai, atonu e talosaga atu i le tama matua, e tatau ona oo atu ia Iuni ua maea ona fai uma nei galuega ina ia faatulaga lelei ai. Ae malo le onosai, o lea e tau faasaosao atu nai isi o tatou vaega tuai. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le fia faasaoina o le taimi o le... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faalapotopotoga a le tatou Malo. E momoli atu le faafetai tele i le Afioga i le sui usufono o Faleata 4. Ia masalo mo lou silafia e i ai lava nai faafitauli i taimi foi sa tatou faafeagai ai. Ia lea la ua fai le reshuffle ma avatu i le Afioga i le Minisita o i ai, e i ai fanua ua faatau faatolu, e i ai foi fanua ua uma ona aumai le lipoti sa tuuina atu i le tou alaalafaga, ae fai le asiasiga e le o ni tagata Toamua. Ia lea foi la sa toe avatu ai i lau Afioga e toe faatino mai nai galuega ia, ae toeitiiti lava uma ae avatu loa. Ia masalo o lea ua taatia i le aotelega e tatau ona taatia ai mea foi sa faatuai ai i lena vaitaimi. A o le mea sili o lea ua oo mai lou finagalo, ia taatia atu i le Afioga i le Minisita o lo o i ai i le taimi lenei. Faafetai. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. E taua lava le finagalo o le sui usufono, leaga o mataupu tau eleele. Na foai lisi le mataupu agai le 200 eka a Fuailoloo Mulifanua, lea tonu lava lea e saunoa i ai le sui usufono. O fanua freehold ae o le a ave faaleaganuu. E leai se Tulafono. O le upu sao lena pei o le mea lea na tupu i Vailele, lea e tupu ai nei le vevesi o le mea lea e le o mautonu i le taimi lenei. Ioe. Ma Vaitele foi. O le mea la lea le sui usufono, onosai mai, ua uma ona foai e le Malo eleele ona taumafai lea e liliu faaleaganuu freehold. E le mafai, e le o i ai se Tulafono. O lea la e tau faatulaga tonu le mea tonu lava lea e te saunoa i ai. Afai e ave faa-freehold, stay as freehold. Afai o fanua faaleaganuu, stay as customary land. O le mea la lea e taua le finagalo o le sui usufono, leaga o lea na tupu nei i Vailele, o la e foi ua tupu i Vaitele. E avatu fanua i le faaleaganuu ae o tagata faatau. A lea e mafiafia ai le faafitauli i Vailele ma Letogo. E le o le mafuaaga lena o le naunau o le Malo e ave eleele e atiae tagata, ia ae o atu fai faatauga fanua a nisi, a o nisi tagata e le o ni tagata moi o le nuu. O le mea lea le sui usufono mamalu leaga o lea e te augani mai foi i lou itumalo, a o lea e tau faasaosao atu e le Malo le tele o le anoanoai o foai na fai ae leai ni Tulafono e faatino ai. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, e talitonu lau Afioga i le sui usufono mamalu o lea ua faamalieina, o lea foi ua talanoa mai le Afioga i le Minisita o lea ua faagasolo ala o le Tulafono. Ia o i ina tonu lava tatou te mulimulitai i ai e tusa o ala o le Tulafono. Ia o le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, faamaea maia lau saunoaga. Leai o lea e le i taitai lou taimi, saunoa mai. Ou see ese ma le mataupu lea. Pau lava le auala sao e fai ai le mea lea, leai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, o lea e te saunoa mai e leai se Tulafono. Ua uma ona fai le Tulafono, na fai i le 2010. Toe silasila lelei i ai, e tatau ona aveese le Tulafono lea. Na fai e le faigamalo lea a matou le Tulafono lea e ave ai le fanua lea faa-freehold, lea e afio mai le Minisita. E faapefea ona leai se Tulafono? O la e i ai le Tulafono ua uma ona pasi i le 2010, aveese le Tulafono lena. O le uiga lena, pau lava lena o le solution o le mataupu lea, aveese le Tulafono ma feteenai ma le Faavae. O la e manino lava le tatou Faavae. O le a le mea e ala ai ona soli le Faavae? A e iloa o le Tulafono e feteenai ma le Faavae, aua le faia, faaaogasese ai le nuu 2/3. Ou te fesoasoani atu i le sui usufono mamalu. Ia, e tele lava auala e faatino ai ia mea. O le mea lea, e alofa foi i le naunau mai, ae o lo o faagasolo foi galuega a le tatou Malo Lau Afioga i mo le le Fofoga Fetalai, faatinoina. ou te faamalulu O le mea atu, lea, ia taatia o le a pea o foi lo o i ai se pea. faamatalaga Se i tulai ua mai lau Afioga i le aoga. Minisita o Galuega. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Leai na o se faufautua atu ma tuualalo atu i le Afioga i le Sui Minisita. A toe avaavau mai ma faasaga agai o i le aualii le la, aua e te faasaga mai ia matou. Ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fia faasaoina lava le taimi o le... E te agai i o i le... E agai i le uso ia Faleata. O Vaimauga o Faleata e uso. E matau i lenei taeao, e momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E matau atu i le Maota i le usitaia o Tulafono sa e malele ai ananafi o ofouli uma. Ae matau i le sui usufono talu ona alu ese atu nei vaega ua le usitai i lona laei. Sina mea e fia faamalamalama o le saunoaga a le sui usufono, aveese nei Tulafono faavalevalea. Popole tele le sui usufono o le Vaimauga. O mea e pasia atu i inei e mamalu ma tatou faamamaluina. O ai lava na pasia Tulafono i le Maota lenei? Ae matau lava i lenei taeao, ia ua siisii lava le sa o le sui usufono nei. Talu ona alu ese atu ua ese le faalogo lea ua i ai, aemaise o le tiga e oo i taliga o lea e pei e tua. O le taimi sa matou i ai e le faapea le siisii. Ia ae pei e fou i le faalogo i lenei taeao talu ai le le usitai lea. Ia lea la ua faalogologo le Maota i lenei taeao. O le Tulafono leaga o lea foi e aafia ai matou, e moni e avatu faaleaganuu, ae mafai lava ona resitala ma penefiti ai foi nisi o si o matou itumalo. E pei o le agaga lena o lea sa matou i ai lava i le Tulafono pe avatu lava eleele faa-freehold land, ia e pule lava matou. Ae uma anefoga ua eleele faaleaganuu, ona o le popolega ina ne i faatau la, po o le tulaga tonu lava lena. E pei ae lelei lava le tuu atu pea i lalo i tulaga faaleaganuu, ia aua ne i aafia ai le tulaga lea o le o atu pito i luma le Saina, ae pito i tua le tagata Samoa. Ma lou agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e E agai i fea lau faasea? Ia leai se i fesoasoani pea i le Sui Taitai leaga o le mea foi lea na vevesi ai ananafi. E te agai i le sui usufono la e saunoa ae faatatau i le faauilavea a le Malo. O le mea lena lea e popole ai le Nofoa e vevesi ai tatou ma umi ai tatou… Ia o le mea lava lea ou te popole ai, o le mea lea na tulai mai ananafi e mafua mai foi ia oe le Sui Taitai. O le mea lea, ia… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se malie lou finagalo, a o la foi e tali i o ae agai mai ia maua. O le a la le sao o lea mea? E i ai le taimi o le Taitai o le Itu Agai, e i ai le taimi, e i ai le taimi e tulai ai. A o lea na ou fia tali i le Tulafono lea e saunoa ai le sui usufono. Ae afai o lou finagalo lea… Ioe, malie maia. Aua leaga e sao na pasia le Tulafono i le 2010 a o ma nonofo ai ma Olo i i ma Laauli ma vaega uma. Pe toe leotele lava le ioe a Olo na ioe ai i le pasiga o le Tulafono. Lelei, ia e fesoasoani foi i le sui usufono, e sao foi le fautuaga a Vaimauga 1. So o se Tulafono lava e pasia e le Maota tatou te faaaloalogia uma. O le mea lea e faamanatu atu pea i le sui usufono mamalu aemaise foi le paia o le Palemene, ia o a le tatou silasila i lenei vaitau, ia e faapena, o le tiute lena o tatou o sui usufono tatou te faaaloalogia uma tatou Tulafono fai, ae o lo o i ai le avanoa e tapena ai mo se isi taimi. Ia pei o le tulaga lea e fesoasoani atu ai i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, o lea ou te tulai atu e i e ai lou momoli atu taimi le lau faamalo Afioga. i lau Afioga. Ia. E taua tele lau faaaliga lea na aumai. Afai e finagalo le Malo i inei e sui le Tulafono, ona aumai lea o le teuteuga e sui. Ae a pasia loa e le Palemene se Tulafono, so o se sui usufono lava e tu ae i i e tautala e faaleaga le Tulafono, ua contempt of Parliament. O lea la e sao ai lau Afioga. O lea la ou te tu atu e faamalo atu ia te oe. Malo faafetai. Ia, e faapena Lau lava. Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a ou see ese ma le mataupu lea. Ioe, A o le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai e faapea so o se sui usufono e tautala i le Tulafono o le contempt of Parliament, e leai se mea faapena. O le Malie ia contempt le of sui usufono mamalu, Parliament o lea fautuaga lava mo le agai i luma ae ua lelei lau faaauau Afioga. le Ou te saunoaga. usitai tele i lau Afioga i le Fofoga Faafetai. Fetalai. Ae o le a taumafai atu. Lau Afioga i le Minisita o Galuega Olo, na e saunoa mai i le tausaga lea na tea nei i le auala foi lea o taloto a si ou itumalo. Ia e toe faamanatu atu i ina i Safune ma Toamua ma si ou nuu lea o Saina. Taoto atu pea i lau polokalame lau Afioga i le Minisita. Ia, aua ou te le iloa po o ai e faia auala ia aua o lea foi na ou fai atu ia oe ae fai mai afai o ni auala o la e i ai fanua ia lea e faatau i le poloka lea i uta i Toamua uta foi lea na vaevae, o lona uiga e tatau ona fai e le SLC. Ia ma le isi mea, ua manaia foi o lea e faalogologo mai le Minisita o le SLC, se i e alofa ifo i auala ia i Toamua uta i le maintenance o auala. Ua matua omoomo tau le mafai ona o taavale a tagata ma o la e totogi fanua la. Faamolemole lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Minisita o le Siosiomaga. Faafetai ona o lea ua lagaina le faiga o auala i fanua. Ia tasi lea vaega o lea e pei ona avatu ai foi se vaivaiga muamua, o le tapenaga lea e tatau ona, lea o lo o faatinoina nei e le Matagaluega, ona o vaega ia o eleele e faatauaina o ai lava e fai lana subdivision ona o ia e i ai le faiga o le auala. Ae a maea ona tuu loa lea, a public road loa ona faamatuu lea i le tatou MWTI, le LTA latou te vaaia. A o le mea ua matauina, o le tele ia o tatou auala pei ona saunoa foi i ai i subdivisions ua fai ae le faia faalelei auala e land owners. E le gata la o fanua o le Malo, fanua i lalo o le SLC, o le Esetete Tausi, ae tele foi o nisi o tatou Ekalesia, o i latou ua faatau o latou fanua. O le ala lea ua ala ai ona tele foi aafiaga o feagai ai ma le tatou atunuu, e le gata o le aafiaga o alavai ua oso i luga o auala ma fale o aiga, ona o le le lelei faatino i le amatalia o nei vaega. O lo o faapea la, tasi lenei o vaega o lo o faataua i tatou land policy o lo o tapenaina nei, aemaise le tatou faatauaina o fuaga o fanua ma le faataotoga o atinae e ao i so o se taimi e fua ai fanua ma faatauina. Faafetai. Ia, tulai mai le sui usufono mamalu, toe 2 minute. Faafetai lava i lau Afioga i le Minisita le tali faaaloalo mai i le… Lau Afioga i le Minisita o Tulafono o Faiga Palota, o le tele lava o taimi ou te laga ai lava le mataupu lea ma tuualalo atu lenei itumalo. O lea o le a alo atu le toe teuteuina o le Tulafono o Faiga Palota aemaise le fetuunaiga foi o tuaoi. O le tatalo lava a lou ia sui usufono i lou au lava ia lea taumafai atu pe a tusa ai ma se finagalo o le tatou Malo, ina ia allocate se vaegatupe e fai ai le faalauiloa a sui tauva. Ona i le taimi lea o le faiga palota, o lea tatou te solia lava le Tulafono i manaoga o tatou tagata palota. E leai se isi o tatou e sao mai ai i le mea lena. O la e te alofa i ai i le augani mai foi o nai ou tagata i se fesoasoani, o la e ave i ai le fesoasoani a o la e solitulafono. A o lau talosaga i lau Afioga i le Minisita, o le Tulafono tonu lava lea e tatau ona faataatia e avagalima ai le sui usufono i mea uma ia i manaoga o lona itumalo. Aua a e vaai i ai i le tele o sui usufono ia na pauu i le $10 pepa sikaleki i na vaitaimi. Ia ua oo mai foi i nei vaitaimi ua ese foi le aluga lea ua i ai, ua ese foi le tulai mai o mataupu e avatu i le Faamasinoga ma le faaliliuina foi e le Faamasinoga o tupe nei tai $10,000 tai fia afe ma na, ae la e fai mai o le aganuu. A o lou au lava manatu o le sui usufono o Faleata 4, pe afai e tefa le tauala i se tofa paia i le Kapeneta ma le tatou faigamalo, ae allocate se at least $50,000 i le sui tauva e fai ai ana faalauiloa ma tali ai manaoga ia o lona itumalo, lipoti i le Komesina o Faiga Palota. Afai e maua oe ua e overspend le tupe lea ua faatulafonoina, ia o i ina e tatau ona molia ai oe. Ia pei o le tuualalo atu lena i lau Afioga i le Minisita, tuu atu i ou tafatafa o lena ua tapena le Tulafono o Faiga Palota, ia pe a tau ane ai se finagalo o le Kapeneta ma le tatou faigamalo. Ia ua tele ina saunoa sui usufono i mea ia o fualaau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa faamolemole. Oi ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui aemaise foi le Ofisa o Faiga Palota. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. O le tulaga o laga e le Afioga i le sui usufono mo Faleata 4, o lo o faatino le galuega a le Matagaluega i le tuufaatasiga o Lipoti uma ia sa agai i ai le iloiloga o le Tulafono o Palota, o se tasi o Tulafono taua ia i tatou i le tatou Palemene, ae le gata i lea o le mamalu o le tatou atunuu. Ae faafetai mo le fautuaga. O mataupu uma sa laga i le Komiti na faia suesuega ma le Komiti a le Palemene, ma e oo mai foi i luma o le tatou Maota le Tulafono. E le faia se faaiuga, o faaiuga mulimuli e fai e le tatou Maota. O le faaaliga lena. A o mataupu uma na laga e sui usufono, o lo o tagai i ai le Matagaluega ma tuufaatasi le Lipoti. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Faafetai i lau Afioga i le Minisita tali faaaloalo mai. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Faamaea maia le saunoaga ua maea lou taimi. Ia ou te iloa ua tele sui usufono ua saunoa i le tele o mea ia o fualaau faasaina, le aisa ma mea faapena. Ua matua faateteleina lava. Le tatou Kapeneta ma le tatou faigamalo, e tatau ona silasila totoa i ai i se faiga e mafai ona tuufaatasia ai le tatou atunuu atoa aemaise le pulega a alii ma faipule ina ia tutufaatasi. O le tatou atunuu, o si tamai atunuu lava faapea, e fai nei lava le mea iloa nei lava taeao. O la e iloa uma lava mea la e fai ia Samoa atoa. A o le faalavelave, leaga o la e faaufufi. A involve le pulega mamalu a alii ma faipule e lipoti uma mai mea nei ma fesoasoani i le Matagaluega a Leoleo, ua matua faateteleina lava tulaga. tulaga o le mea lea o le… Ma le isi mea, e i ai lava lou manatu e tatau ona avea ma criteria i so o se galuega a le Malo. E faapea foi tatou sui usufono, e tatau ona test uma tatou, drug free. A e malo mai le palota ae test atu oe o la e te ula i mea na, ia aveese lou sui usufono. E te le sau e te faitulafono ae taalo i mea na. I lou au lava lea manatu e le fai ai. E tatau foi ona faapena le aufaigaluega a le Malo, e le tatau ona faigaluega se isi e aafia i ni fualaau faasaina ma mea faapena. Ia, lau Afioga… Ia faamaea maia le saunoaga lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, toe tasi lava le mataupu lea lau Afioga. Ua maea lou taimi. Ia, e umi lena mataupu? Ia se i sau. Leai o le mataupu lava lea i le case lea. Oi ia. Lea ua vavao ai le tatou atunuu. Leai o lea ou te fia fesili atu i le Minisita, ua maliu le tagata, ua fai suesuega a leoleo, ua i ai i latou ua masalomia, ua i ai i latou ua molimau. What is the hold up? O le a le mea e fai mai ai e le lava molimau? O le jurisdiction lena a le court. O le a le mea ua le oo ai le tatou mataupu i le Faamasinoga? Ua lava a vao ai le atunuu o lea o le a fai mai fonotaga a Malo o le Taupulega i inei ae vevesi le tatou atunuu i nei mea. We should put this issue to rest. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Lea ua maua lou finagalo. I should think o le fautuaga i lau Afioga. Ia, lea ua faamaea mai le saunoaga i le ta mataupu lea. Ia, Lelei, lea ua faafofoga le Maota. Ia, malo lava saunoa. O le a faauma atu ia, e tele nai mataupu ia ae le afaina. Ia o le Se i tulai mai la le Afioga i le poloketi o le miliona tala. Se i tulai mai la le Minisita o Leoleo. O le tatou miliona ua maea ona fai le tatou workshop ua manino atoatoa uma ai tatou. Lea sa i ai le tatou working group. Ia, e talitonu foi e le toe oo i ai tatou i outou finagalo o lea ua maea tapena i ai le tatou Maota. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia faafetai foi i lau Afioga i le Igoamatua i le fesili. Ou te talitonu sa i ai foi se isi sui usufono sa laga le mataupu lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea ona fai le faaiuga a le Matagaluega o Leoleo i le latou suesuega lea na suesue atoa ai le mataupu lea. O le taunuuga o le suesuega a leoleo i le latou vaai i le Tulafono o lo o taitaia ai leoleo ma le tulaga foi pe a tapena leoleo e fai se faamasinoga. E le… O le taunuuga a leoleo, e le lagolagoina ma le faamatalaga lea e faamaonia le faamatalaga na avatu e fai ai se moliaga e faasaga i e uma lava na taua suafa i le mataupu lenei. O le faaiuga lena a leoleo. E fia faailoa atu lau Afioga, e le faapea i le Tulafono e taitai ai le galuega a leoleo, Tulafono foi lea i le Ofisa o le Loia Sili. E le faapea e fai loa sau tagi ona tatau loa lea ona ave e leoleo lau tagi i o i le Faamasinoga. E tatau ona avatu le mau anoa i lau tagi i le mea na tupu ia oe. E le gata la i lea, e i ai foi isi molimau e faaaogaina e lagolago ai le tagi lea e ave i o i le Faamasinoga. Ma o suesuega lava ia a leoleo o lea sa faia, e le gata i le iloiloina o faamatalaga uma na avatu, ae na suesue pe i ai nisi mau e lagolago ai le faia o se moliaga i se tagata e toatasi po o e na aafia uma. O le tulaga lea i lau matau lau Afioga ma le faaaloalo tele, ma ua talia foi i lou mafaufau e le gata i le Faamasinoga a o isi Faamasinoga le galuega a leoleo ia, o la e faatino e ala i le Tulafono. O la ua fai le faaiuga a le Matagaluega e le lava molimau e faatino ai le latou galuega masani i le tulaga e tatau ona ausia i a latou suesuega ona ave ai lea o le moliaga. A faapea la e i ai se tulaga e le talitonuina pe le finagalo le tagata lea e fai le tagi e le talia le faaiuga ua fai e leoleo, o la e i ai le avanoa i lau aiatatau, alu oe e ave lau mataupu i o i le Faamasinoga, fai lau private prosecution. E le gata i lea, a faapea foi o lou talitonuga e i ai se auala le faamaoni, le ala i le tulafono ua uia e leoleo ua le ave ai lau mataupu i le Faamasinoga, sue le Matagaluega a Leoleo. O le tulaga lena e tatau ona tausia e le Tulafono. A o la ua uma ona i ai le faaiuga a le Matagaluega, latou te le aveina le mataupu lea i so o se isi na taua i le mataupu lea, ona e leai ni mau anoa e lagolagoina ai. O le faaiuga lena a le Matagaluega a Leoleo ua uma ona fai. A faapea la e i ai nisi e le fiafia i le faaiuga lea, alu e ave la oe mataupu i le Faamasinoga. A le o lena, alu e sue le Matagaluega a Leoleo ona tatou iloa lea pe sao pe sese le faaiuga a leoleo. A o le faaiuga a leoleo ia i le latou talitonuga, o la e savali i luga o le Tulafono e taitaia ai le galuega a le Matagaluega a Leoleo. Ma e fia fai atu foi se faamatalaga i le tulaga lea, o le sailia o le mea moni i ala o le Tulafono i le faatautoina, e fai i o i le Faamasinoga. E le faia i tuuaiga e faasaga i le Matagaluega a Leoleo ma mea ia e sau i totonu o le social media, e pepelo leoleo, kuluku leoleo. O le manatu lava lena o le tagata ia. Ae a faapea tatou te fia oo i le suesuega o le mea moni, na o le faamatalaga faatautoina, e tofotofoina i totonu o le Faamasinoga, e uma ona fai lau faamatalaga, ona fesiligia lea i le isi itu o le Faamasinoga pe a faapea e i ai se loia, e fesiligia lau faamatalaga lea e fai i luma o le Faamasinoga, faatautoina i le moni ma le faamaoni. Pau lena o le mea e maua ai le moni ma le faamaoni o tuuaiga lea e fai. A o se tulaga foi lea o le amanaia faaletulafono o tuuaiga lea e sau i le social media, e sese. E le o ala na o le Tulafono. O ala o le Tulafono o le fale paepae lea tatou te faasagai atu ai i le itu lea. Ma o la e ua fai le faaiuga a le Matagaluega o Leoleo. Ia au ia o le Minisita o Leoleo, ou te lagolagoina le latou faaiuga i le latou faatinoina o ala o le Tulafono ma suesuega, e le o i ai ni mau anoa e mafai ai e latou i o latou tiute faaleoleo i le faiga o suesuega, suesuega uma. E le faapito i se suesuega e tasi, e le o lava e ave i le Faamasinoga. Ma o le tiute lea o leoleo. A le talitonu, le lagolagoina, ave i le Faamasinoga, ave leoleo i le Faamasinoga pe te alu e fai lau tala. Ma le faaaloalo tele lava lau Afioga i le Minisita, le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua saunoa le... O fea e agai i ai le faauilavea? Ia, ou te agai i le sui usufono lea o Faleata. Ae aua le faaaogaina le mea Ia, se i saunoa la i o i le... Leaga o lea sa saunoa foi le Afioga i le Minisita e taua ai lou sui usufono i le mataupu lea. A o lea ou te faafetai i le sui usufono o Faleata, le tama matua i le toe laga, leaga e ese le taua. A o le aso lenei, o le aso lea ua lagona ai le fiafia ma le saunoaga a le Minisita, lea faatoa manino i le... Aua ua tuufesili lava le tatou atunuu ma tagata uma Samoa i le faalavelave. A o lea ua saunoa lau Afioga i le Minisita, faafetai tele lava, o lea foi ua manino le tatou Palemene nei, aua e nofo pogisa le tatou Palemene. A o le mea e sili ona ogaoga, o le Palemene lea e tuuaia i le faalavelave lenei, lea ua aafia ai Minisita. Ae faafetai tele lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo le avanoa. Ia, o lea ua malamalama lea tulaga o lea ua saunoa le Minisita. Ia, tulai mai le sui usufono. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, e momoli atu le faafetai Faualo, leaga e tatau ona e tali mai ma faafofoga le Palemene ma faafogafoga tapuai Samoa i le mataupu lea, leaga o lea e matua oia le va, o lea e aafia sui usufono o le Palemene, implicate le Minisita, le sui usufono o Faleata. E ui lava ina faapea e eseese a matou faiga filifiliga 1, 2, 3, 4 Faleata, ae leaga o Faleata, o la e tapuai le paia i Tapaau ia Mataia ma Faumuina ma le alo o Malietoa. E le faigofie. O le mea la lea, ae faafetai, a lea faatoa, o lea la faatoa faalogologo atu tagata uma i le lalolagi atoa, o le sao tonu lea o le mea lea ua oo i ai. A o le fetaaiaiga, ua kiga foi maka i luga o upega tafailagi i nei folafolaga ma nei mea. Ia, Samoa ma le Palemene, ia lea ua outou faafofoga i le tali a le Minisita i le mataupu lea. Ia, see what's next. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele mo lou avanoa. Ia, le paia o le tatou itumalo, Lau Faleata Afioga i le Fofoga 4. Fetalai, Ia, maua se i se tulai mai lau avanoa? Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Nofonofo lava ma le matau ona o lea ua laga le mataupu maaleale lenei. E le faigofie foi leaga o lea lava e folo le oona o mea ia na alu, tuuaiga tuga. Ae ou te musu e puaina i vao ae liaina i ala se feeseeseai o lou manatu ma le saunoaga a le Minisita o Leoleo. Ae o le a i ai se taimi i le Kapeneta ona faamanino lea leaga o lea faatoa manino i inei i le Palemene. E le faigofie le tuuaiina o au ma Vaele, o maua na maliu ai le tama lea. E le faigofie leaga o lea e tuuaia, tuuaia leaga. Tuuaia mai fea? Saunoaga a le la Itu o le Malu. Lea la e taumafai nei e fofo le mataupu lenei. O la e faafofoga mai le atunuu. O afea la? O afea e maua ai le tali o le mea lenei? Afai lava la e fai mai leoleo e faavavau e leai ni molimau maumaututu, o ai la o le a toso i ai le tuuaiga o matou? O ai? Toso pea i le oti, maliu vaele, ae faapefea ona fai? Faamolemole, tuga mea ia. Ae ua ou manatu leaga o lea ua liaina, puaina i vao tuuaiga leaga nei e aumai. La e faatali le aiga. O afea? O afea la e fai ai? Lea foi e faatali le mataupu i le Loia Sili, leai se tali. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu e tulai atu, leaga e tuga tuuaiga lea ua salalau i le lalolagi. Faafetai. O le ala lea o lou le mafai ona nofonofo ai. A faapea la o le auala lea o le private prosecution, o le a tatou o la e fai. Faafetai. O le a tatou o la e fai po o fea e faamaonia ai molimau ia na avatu. Lea lava e folo le oona o le mea lea e alu. Ma le agaga faaaloalo leaga o lea e tapuai Samoa i tuuaiga leaga na fai mai. Leai ma se mea o faia. Attempt to murder, o le a le upu na fai? Taupule tagata e omai e fasioti. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalulu atu, Malie lau Afioga faafofoga le atunuu. Minisita, ia manatu foi ia ona o lenei mataupu e maaleale, ia ae ona o le avanoa foi ua saunoa ai le Afioga i le Minisita, ia o le mea lea, ia e taatia atu lava i lo outou Aiga Kapeneta. E faapena o lo o faafogafoga foi le Palemene, ia o le tiute lava lea, o a foi mea ua lagaia i totonu o le Palemene, ia ua le mafai foi ona nofonofo, ae taatia atu i le tou Kapeneta silasila totoa ina ia maua pea le filemu o le atunuu aemaise o le fesoasoani mo lea foi mataupu. Na o se manatu vaivai lava faamolemole lava, i te i ua sese lau tali. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. O lau faamatalaga lea ou te fai atu o le Tulafono, leaga o tatou uma e taitaiina uma e le Tulafono. O la e mulimuli leoleo i le latou vaai i le Tulafono e taitai ai latou galuega. O le faaiuga foi ia o le Tulafono, o la e uma i le Tulafono o ai e faia le faaiuga e fai le faaauau se mataupu i le Faamasinoga. O la e ua fai le faaiuga a leoleo, a o le aiatatau la a isi tagata lea e i ai i le faaaogaina o le Tulafono, o la e tatala. Ia malie Ae a lau faapea e Afioga i le tofotofoina Minisita. le mea lea e faapea pe le faamaoni leoleo, faamolemole sue leoleo. Ona iloa ai lea, aua e ave foi loa ona iloa lea pe sao pe sese. Lea A o ua le maua Tulafono atu, lava, o le Tulafono tatou te malie lau sosolo. Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Ia Fofoga taatia atu, Fetalai e tatau ona fai so matou leo. taatia atu i lena itu ma… Ou te tulai atu pe maua se avanoa. A e finagalo i ai e maua lou avanoa i se taimi. A o lenei lava taimi, ia finagalo malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea e tau faatoatoa atu le paia o le Kapeneta aemaise o luma o le tatou Ia o le Palemene. mafuaaga foi lena o le tulai atu ai o taumafai e faatoatoa. Ia malie maia lou E finagalo, ua oo fesoasoani atu i lau i le tatou galuega. taimi o le malologa, ia atonu e foi mai le Ia, malologa ua maua le faafetai. filemu o le tatou Maota. O le mea lea, ia o le a faataatiaese le tatou galuega mo le malologa masani o le Palemene o le taeao. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Talofa lava Samoa, I'm Jack Tai Lavin. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my tactics. Wa ua lea. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ia, faamalo le onosai i le tatou Maota, ua maea paleauau foi le taligasua i lenei taeao i le paia o le Palemene. E i ai le talitonuga ua maua foi se faasiligamalosi tatou te faaauau ai. Ia, e faataatiaese tatou Taualumaga mo le malologa o le taeao ua maea le saunoaga a le Afioga i le sui usufono mo Faleata 4. Ia, o le avanoa lenei mo se isi sui usufono e fia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe ua uma lou taimi o lea e le i… Ia, o lea ua maea lou taimi. O lea ua tatou malolo uma. Ua ova atu lou taimi sa faatulagaina. Ia ou te usitaia lelei le finagalo o lau Afioga. Si ou itumalo, faafetai tapuai. Faafetai le lagolago mai foi. Ia manuia taualumaga o le faagasologa o le tatou galuega. Tatou miliona tala poloketi, matua seki lava tatou. Tapena mai o lea ua i totonu le tatou Lipoti o le isi miliona, ia ona toe alu atu foi lea o tatou. Manuia tele le tatou fonotaga, faafetai. Faafetai, malo le lagolago mai foi i le Nofoa. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga pe i ai se isi… Leai, faamolemole, semeamanu e maua avanoa aua e tau le maua avanoa faapenei. Ia, i le saunoaga matagofie a le Afioga i le sui usufono mo Faleata, ae le i maea lelei. O le popolega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o tapuai si ou itumalo, a o au le isi tagata e ogaoga ia o le tulaga na oo i ai. Ia pei e faapena pe maua se avanoa. Oi, e te saunoa faa-sui o le itumalo? Ia sui o le itumalo, na o le fesili i le Afioga i le… po o ona silafia le tulaga na i ai, ia pei o le tulaga i le mataupu lea i leoleo, aemaise o le agai i o i le afioga i le sa malolo tausi, aua sa faatino ai suesuega a leoleo ia te au nei. E pei e faapena le agaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, e faaluaina le faafetai i lenei itula lau Afioga e tusa ai foi ma le malu o le taeao ua uma ona faatinoina, ua maua foi sina faasiligamalosi aua le faaauauina o tatou mataupu. E faatalofa atu foi i le mamalu o le Palemene i lenei taeao. Ona o lea e matau atu lau Afioga ua tatou see ese ma le mataupu lea sa talanoaina ae le i faia le tatou malologa. O lea foi ua e saunoa manino, ia ua maea lena mataupu o le a tatou see ese mai lena mataupu. Ae manatu ona o lea ua toe tulai mai le Afioga i le Minisita, ia o popolega lava lau Afioga ona o le mataupu e le o se mataupu Faa-Palemene. O le mataupu pei ona taua ai le saunoa ai le Afioga i le Minisita o Leoleo, ia o le mataupu a le Matagaluega a Leoleo, o le mataupu o lo o i totonu o le Kapeneta i le taimi nei. O lea e talosaga atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatou faataatia lenei mataupu, ia aua foi ne i toe laga mai e se sui usufono, o lea o le a agai atu i ai le Kapeneta aua foi le faaauauina o le faatalanoaina o lenei mataupu, a o lo o faaauau pea suesuega a leoleo. O le tulai atu lea ma le faaaloalo i lau Afioga i lenei taeao ma le mamalu o le Palemene. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia o le agaga foi lena o le Nofoa e faamalulu atu ai i nisi finagalo o tau faaalia i le mataupu lenei, ia leai leaga sa lagaia lava e le finagalo o le sui usufono mamalu i lona ia foi taimi. Ia lea ua tali le Afioga i le Minisita o lea foi ua faasoa foi nisi o le Kapeneta, ia finagalo malilie taatia pea le mataupu lea i le Matagaluega o Leoleo aemaise foi o le Kapeneta mo le faaauauina. Aua e faapea lava uiga o le galuega, ua leva foi ona galulue ai e le faapea e taatia ai lava taatia. E leai e faapena, e saili foi i mau ma mau aua le agai i luma mo le suesuega, e faapena. O le agaga lena ua manatu ai, ia se o la e silafia e le Atua mea uma. O le Atua foi na te faasino mai le na faia nei mea. O le mea lea, o uiga lava ia o le soifuaga o tatou i ai nei faapea foi le galuega a leoleo, sailiili ae tatou te faamoemoe ma faalagolago i le Atua e aumai le amiotonu ma le mea moni. O le mea lea ua ou manatu, e tele le tatou galuega lea e tau faaauau ma faasoa. E i ai le manatu o le a taatia atu i lau Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta ia soalaupule lenei mataupu aua lava le faafogafoga mai a le atunuu. Ia o le agaga lea o le Nofoa lau Afioga, e faamanuia atu ai i lau Afioga i le Minisita. Ia, usitai lava i lau faatonuga lau Afioga, pau lava lea si mea itiiti, ta te ola ma le fefe. Faafetai. Ia, malo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se isi e toe faataumatatao i le finagalo lea ua saunoa i ai le Sui Palemia. O lea foi ua e malele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatou faia o lea. Pau lava lea o le talosaga mulimuli, leaga o lea e i totonu o le Maota e o lo o faia faaupuga o lea e tupu ai le mataupu lenei. Aumai la le faatonuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afai ua faagase le mataupu i le matou taumafai atu, ave foi la se apoapoaiga ia i latou la e i o, leaga o latou na o la e tau faaosooso mai ma faia tuuaiga lea e mu saesae ai le mataupu. A o lou finagalo i le aso, o le a fai lena, o le a taatia i le Palemia ma le Kapeneta. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai foi le fesoasoani mai i le Nofoa. Ia o le agaga lena o le Nofoa, e avatu pea se lagona o le tatou Palemene, ia taatia lenei mataupu i aao o le Matagaluega, aemaise foi o lea ua i ai le Kapeneta e silasila totoa i ai. Ia o le a lava tele pe itiiti, ia faailoa mai, a o le fesoasoani foi lea i le tatou Maota aemaise foi o le atunuu i le tau faafogafoga mai. Ia o lea ua outou faafofoga mai, o lea ua taatia i le Matagaluega o Leoleo faapea foi le Kapeneta ina ia faapena ona faaauau le latou galuega, a ia mautinoa ua tatou taunuu i se taunuuga lelei ina ia maua ai le amiotonu ma faatino ai le amiotonu o lenei mataupu. Ia o le talosaga lea ma le agaga faaaloalo i le paia o le tatou Maota. Ia, tulai mai se sui usufono e faaauau le saunoaga i le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Ia, tulai mai le sui usufono mamalu mai Sagaga 2, lou avanoa lenei. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai foi i le Matagaluega mo le malutaeao lea ua maea ona paleauau le taliga o le sua e pei o upu i Siumoo ma Vaioa. Ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le fonotaga mamalu lenei a le Fono Faitulafono o le tatou Malo Tutoatasi, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea foi le paia ma le mamalu o le la Itu o le Maota nei, i le afio o lau Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta, Minisita Lagolago. Ia faapea foi lenei Itu o le malu, i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, ma sui usufono uma o lenei Maota. E faapea foi ona faatalofa atu foi i le mamalu foi o le atunuu ua mafai ona tatou faatasi e tapuaia faiva, faapea foi e ua vae ma lima i ai le malosi o le Malo, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. O upu lava a le atunuu e le sili le ta'i i lo le tapuai. Tau ina fia afea se upu e faatalofa atu i le tapuaiga a le atunuu, i le afio o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma Lana Masiofo, le Sui foi o le Fono a Sui Tofia ma le faletua, le paia foi o se tasi o Vaega foi o le Tafatolu Fefaatauagai o le Malo i le Vaega o Alii Faamasino, Faamasino Sili ma le Peresetene, ia faapea foi le loaloa o le aufaigaluega a le atunuu. Le paia i Tama ma o latou Aiga, Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise foi le tapuaiga a le motu i Sasae, Faigamalo a Tutuila ma Manua. E faapitoaugafa se upu e faafeiloai atu ai i lenei tausaga fou i le itumalo o Sagaga 2 po o Sagaga le Usoga, le afioaga o Malie, Afega ma Tuanai. Atonu o se avanoa lelei foi lenei e avatu ai se faamaisega a la outou sui usufono i le valaau paia a le Atua i se tasi o matua tausi, le tina i Afega o Pusi Fata Tanumafili, falelauasiga i le aso. Faamaise atu i le aiga faavauvau. Ia e faapea foi ona fia avatu se faamaisega ma le agaga ootia ona o le aso ananafi sa faafuaseia ai ona valaau le Atua i le Sui Taitaifono o le Komiti Fono Faavae a lenei itumalo, le Tofa ia Taua Petelo mai le afioaga o Tuanai. Ia faamaise atu le tausi, le nofo a alo ma le fanau, ia alofagia e le Atua ituaso faigata faapenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se vaivaiga lenei i le taumafai e faasoa atu a lenei itumalo e tusa ma le Tala Faatatau Faaopoopo (1). Tau tomanatu lava po o le a se manatu e faatonutonufolau ai se vaivaiga o lenei itumalo. A vaai atu i le Tala o le Tupe, ia ona manatua lea o se vaega o le matua a le Failautusi a le Ekalesia Metotisi i le sauniga foi lea na tatala ai le anapogi, na ia taua ai le tatalo a le tupu o Isaraelu i le Atua, pe toe fia ni aso o totoe o lona soifua. E mafua se i fai i ai lana faasoa ma ana fuafuaga. Manatu la ia i lenei vaitau o le tatou Paeaiga, e aoga foi pe toe fia ni aso o totoe o le tatou Paeaiga, toe tasi, lua tausaga. A o le a se tatou faasoa e manuia ai Samoa e tusa ma le Tala Faatatau o le Tupe lea, le Tala Faaopoopo lea ua i lumamea nei. E manatu o lea ua maea ona faataoto alafua o fuafuaga alualumamao a lenei Paeaiga i le tofa saili a le tatou Malo, lea ua faamauina i le Pathway for the Development of Samoa. Manino lelei. Ma o lo o aumai ai le faamuamua i le tulaga o le soifua laulelei o le atunuu. I le vaavaai atu la i le Tala o le Tupe lea ua faataoto mai, ia e lagona lava le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe, latou uma sa galulue mo lenei Tala o le Tupe, aemaise foi le Matagaluega fitaituga mo le aoina mai o lafoga ma tatou tupe maua. Ia e moni lava a latou Lipoti Faaletausaga i tausaga e lua ua tuanai atu lea e vaavaai atu i ai, ia o matatia na mafai ona latou aoina mai tupe maua. Lea la ua atagia mai le Tala o le Tupe lea. E tolu lava mea ia ou te fia faasoa atu ai lea ua aumai i le tatou Tala Faatatau Faaopoopo Muamua lenei. Muamua, 8% ua siitia ai le tamaoaiga tusa lea ma le $2.55 piliona. Ma ua molimauina le toe sologa lelei o le tamaoaiga talu mai le Koviti-19. Lona lua, ua faamauina foi le matua faaitiitia lava o aitalafu a le atunuu. Ia, ma lona tolu, e 234% lea ua siitia ai tagata asiasi mai i lenei foi vaitau o lo o aafia i le tatou Tala Faatatau Faaopoopo lea ua taatia mai nei. O nai mea ia e tolu e fia agai i ai se mafaufauga aua foi se faasoa po o le a se tatou fuafuaga mo lenei foi tausaga faaletupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o manino lava le Pathway for the Development of Samoa e faamamafa le soifua laulelei o tagatanuu. Le ala mai le taeao, o le a le malutaeao o i ai? O le a se lunch o tapena e le tina mo le fanau aoga? O mafai ona gafatia ia tulaga uma? Ou te tautala i le tau o le soifuaga. Faafetai ua matau atu ua 2% lea ua amata ona faaitiitia. O le tatalo a lenei itumalo, toe taumafai e faaitiitia atili. Lea ua siitia i le 8% le tamaoaiga. O lo o i ai le avanoa e toe fesoasoani ane ai i ina. Ina ua le lava le faasoa i pusamoa se i tulou i aso fiafia, o le taimi na toe maua ai le oloa lea, e $97 i le pusamoa, $97 i le pusamoa, tau lea o le wholesale. Sa ou laga le mataupu lenei muamua, ua manino le felafolafoaiga a nisi o le Kapeneta ananafi, o freight ma mea faapea o lo o fesoasoani i le taugata o le soifuaga. Ae atonu o le tofamamao lea ia i tatou le Palemene e avatu ai se tuualalo i le Malo, pe mafai ona subsidize tiute o oloa, pei lava o basic food items lea sa ou lauga muamua ai foi i le la tausaga, e fesoasoani i taumafa ma le tausiga o fanau iti. Aua talofa la i aiga ia e faamoemoe i le seleni mo le soifua i aso taitasi. E fai o le taugata o oloa mai fafo ae alu atu i le maketi, ia ua le o toe maua se tautalo i le $20 ae ua $30. Taui'a foi i le auala sa 30 ua $40. Ioe. ia ua faapena foi. A fesili atu i le aufaifaatoaga o le latou tali, se i tau faapaleni foi le tau o oloa mai fafo. Ioe, e faapena lava. A o tatou o Taitai o le Malo, lea e manaia ai lava lau faalogo i le folasaga a le Minisita o le Soifua Maloloina i lana tatalo agai mai, le Atua aumai se loto lelei, aumai se loto tofamamao e vaai atu i ai i mea e manuia ai Samoa. E ese le manaia o tatalo faapea. O lea foi la ua tatalo atu, se i silasila ane i se auala e mafai ai ona tau teisi ane lava le tau o oloa e moomia lava i aso uma. Taatia ia mea faufale ma mea faapena ma isi oloa, a o oloa lava mo le tausiga o le soifua maloloina, lea e mafua ona tatalo atu ai, ona o lea ua vaai atu i le tatou Tala o le Tupe, ua amata ona toe lelei ona sologa lelei mai. Tulaga moomia foi mo le soifua laulelei, affordable medical care. Ia, ou te le toe fia pai i lea tulaga, na saunoa foi nisi o sui usufono i tulaga i totogi o le falemai le dialysis. Ae pau lava le mea e toe soso atu ai, leaga e i ai mea tetele la e nofo ma le Minisita o le Soifua Maloloina, e tele suafa. Ae 2 suafa tau tupu la e i ai, o le suafa e pae ma auli ma le suafa e asiasi i le taeao e fuafua lelei le mea e manuia ai Samoa. Ona o le tulaga lena, lea ou te talitonu lava ma ou faatuatua, e le mafai ona le talia le talosaga lea e tuu atu. Alofa, alofa i nai Samoa o lo o i fafo, e le o nisi o tatou uma lava. Ia e faagata ai i ina lena mataupu. O le tulaga tau aoaoga, ia e tau foi ma le Minisita o Aoga, e le o se mea fou lenei mea o le le lava o faiaoga. Saunoa foi se tasi o sui usufono e tapena lelei se package, o lona uiga o totogi, ia tailo i ai. Tele foi taimi sa taumafai ai faapena, leaga e ese lava le galuega faafaiaoga. E mafua o le tele ia o le aufaigaluega ae laiti mea o avanoa foi lea e promote i ai. Ia ma e litaea lava le toatele o le aufaigaluega, e le i oo lava se isi i se tulaga o latou faiaoga. E momoli atu le faafetai i le Minisita o Faamasinoga. Sa ou lauga i le tausaga 2022, ua maea uma le tele o faamasinoga na tatala mai uma avanoa, ua mafai ona faatino le tele o tulaga faapea sa feagai ma nisi o afioaga foi o le matou itumalo. Ae momoli atu le faafetai i lea tulaga. A o ananafi, sa tuai lava le service. Sa ou fesiligia pe aisea, ae fai mai ua tele naunau manaoga o le atunuu ae faaletonu matou computers. Ua tai 5 tausaga ua tuai, ua alu alu ua pepe ki o le computer. E tasi la le ACEO ma principal officers e toalua na ou fesili i ai pe moni lea mau, tusa uma le latou mau. Ou fai atu, tou te iloa la, o le a ou lauga taeao i le mataupu lea, aemaise lava le vaega lea o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia o lea ua faafofoga mai lau Afioga, ia alofa ane o lea ua feoloolo nai tala o le tatou seleni, ia pe maua sina fesoasoani atu i le tulaga lena, leaga o le Matagaluega lea, e leai lava se isi o sui usufono nei e le oo i ai i lea Matagaluega. O le vaega lea faapea e 234% ua siitia ai tagata asiasi mai. E faalua ona ou alu i le faaiuga o le tausaga talu ai i faalavelave i fafo. O le mea matautia na ou mataina, ua leai ni vaalele faaopoopo, ae ua fai le tulaga ona o le manao tele o tatou tagata e asiasi mai, ua faatau nofoa o le business class. E ese le taugata. Ia, aua ua iloa lelei e le kamupani vaalele, pe taugata, o Samoa o le atunuu e tausi aiga, e mafuta i aiga, faatau uma lava business class. O le uiga la o lau faamatalaga, a toe onosai loa ae aumai se tatou vaalele, aua o lea ua ou vaai atu ua femusuai foi sui ia o le Kapeneta ia, aua o lea ou te faatalitali i se tasi o Kapeneta ua galo ia te au le suafa, sa pue mai le ata ma ana ACEO sa o i o i Dubai e o e negotiate se vaalele e lisi mai. Ia, ae ui i lea, o lea la ua ou faalogo i le news i le isi taimi ua saunoa le Minisita o Tupe, ua tatau ona fai se tatou vaalele. Pau lava lea o le solution, le taugata lea ua i ai. Lea la ua matuai ou talitonu, o le tuualalo, po o le a le taugata ma le tele o aitalafu, ia te au lava ia i se tulaga faataitai, faafaipule, e faigofie ia te au ona uunai mai le mamafa o le avega i tauau o taitai o le atunuu, a ia mama le avega i le atunuu. Po o le a le mamafatu o le totogi o le vaalele, aumai i luga o tauau o le Palemene ma le Malo, ae faamama le avega i le atunuu. O lou lena talitonuga, e fesoasoani mai lava le Atua, aemaise o lea ua toe recover mai tulaga o le tatou tamaoaiga. E le toe maua foi la ni vaalele e o ae gaogao, na o vaalele e tutumu ia e i ai, aua o lea ua 234%. Malie le sui usufono mamalu, leaga o lea ua faauilavea le Afioga i le Minisita. Ia, e latalata atu i le vaalele. Ou te iloa o se taimi ona saunoa lea o le Afioga i le Minisita o feagai ma nei mea o vaalele. Ae ua leva tele ona fai le system foi lea faataunofoa pei ona saunoa le Afioga i le sui usufono. A vave lava ona faatau lou pasese e taugofie foi. Ia ona e faasolosolo atu lava lea a tumu le vaa, nofoa o le vaa, ia ona taugata atu ai foi lea. E le o mafai la ona tatou alo leaga o le system ua aafia uma ai kamupani vaalele a le lalolagi ia ma mea o le faiga o latou pisinisi. E le pei o le mea lea na tatou i ai pe sa $1,200 le pasese tumau po o le a le taimi e te… le mea sa tatou amata mai ai. Ae ia te au la ia, o le mafuaaga la lena o lea e tau faapea mai ai e taugata pe a tuai ona faatau lou pasese. Pe aumai lava la se tatou vaalele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e alu ai lava foi i le mea lena. E taugofie le amataga o le nofoa muamua, 2, 30, ia faasolo atu foi lea ua taugata. Ia e pei o le mea lena foi lele e tau ma le mea lava lea o le fai mai e aumai soo aumai soo le vaalele, o le mea lava e tasi. Ae pei foi ona saunoa soo lava le Afioga i le Minisita, se i tau onosai mai se i tau maua sina tatou mea foi lele, se tupe ona faatino lea. Ae onosai mai o lea ua aumai uma le tele o isi vaalele e amata ai la ona tau fai ai se competition e tuu mai ai i lalo tatou pasese. Ia ma le faaaloalo lau Afioga. Ia. Fia faauilavea i le sui usufono lea e saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Oi, ia se i tulai mai le Minisita o Vaalele, ona ou mafaufau atu lea i… Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Vaalele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua tele lava ni manatu ua faaalia foi i le tulaga o le tatou vaalele. Ua augata foi se manatu e toe talanoaina le tulaga lea, ona ua silafia uma e le lalolagi atoa le tulaga o lo o i ai le tatou kamupani vaalele o le Samoa Airways. Ae le mafai foi ona ou toe talanoa i ai lau Afioga, ona o le taimi lenei, o lo o faagasolo lava feutagaiga a le tatou kamupani vaalele ma isi foi tatou paaga e uiga i le tatou vaalele. Ou te le toe fia taua la aitalafu, leaga e afaina ai talanoaga nei o lo o faatino i le taimi lenei. Ia silasila foi lau Afioga, e le mafai e le tatou kamupani vaalele i le taimi lenei ona faatau pe lisi foi se vaalele. E faamoemoe mai lava i le tatou faigamalo e avatu ai le fesoasoani, lea sa ave muamua le fesoasoani i lena vaitaimi. Ae le lava i le tasi le vaalele, e manaomia le lua vaalele, ae a lua foi, ua tele tele foi. O lona uiga, e tatau ona tatou faatalatalanoa ma isi atunuu o latalata mai i totonu o Samoa i nisi aiaiga e mafai ai ona tatou faataunuuina se vaalele e aumai i se taimi, a o lo o i ai le fesoasoani mai ia latou pe a faapea e i ai se faaletonu o le vaalele e tasi lea o le a aumai. A o lea o lo o i ai le Fiji Airways, lea foi o lo o i ai le Solomon Air, o lo o i ai foi le Air Vanuatu. O i latou ia, o i latou ia o lea ua amata ona faatalatalanoa. E i ai foi kamupani ua ofo mai e faipaaga ma le tatou kamupani vaalele. A o le agaga lava ia o le tatou faigamalo lau Afioga, ia aua ne i tatou toe asaina le ogasami lea sa tatou i ai, o le faatino o tatou atinae nei, ae afaina ai le tatou atunuu, afaina ai ma le tatou tamaoaiga. Aua o le a le mea e oo i ai? E totogi lava e le tatou faigamalo tulaga ia pe a faapea e taunuu i ai se faamoemoe. Ae o lea ua tatou faatinoina lena tulaga, lea ua totogi e le tatou faigamalo foi nai tulaga foi na i ai i aitalafu. Ae pei ona ou fai atu, tuu le avanoa i le Samoa Airways i le taimi lenei, se i faatalanoa atinae ia ua i ai ma i latou ua fia faipaaga mai mo le tatou kamupani vaalele. A maua loa, ia tatou ositaulaga i lenei taimi, tatou ositaulaga i le lima lea, ae totogi aitalafu i le lima lea. O lea la e avatu ai le fautuaga foi i le tatou Kapeneta, oi le tatou Palemene, aumai lo outou faatuatuaga. E pei ona silafia o i ai i latou ua uma ona tofia. E le o mautu foi le tulaga o lo o i ai latou o lo o latou taitaiina le tatou kamupani vaalele. E pei ona silafia o lo o i ai le e faauluulu i ai, ae le o i ai sona tofiga tumau. Ia o lona uiga, o lea ua amata ona faatalatalanoa lena vaega. O lo o i ai foi Komiti Faafoe, e le atoa foi, e na o le toalua la e i ai, toatolu i le Pule Sili, lea la e tausaili ai le avanoa lea. O le isi mea a outou afioga, o lea ua galulue faatasi le kamupani vaalele ma le Minisita ma le faatagaga mai le Kapeneta. E le o toe i ai ni mea e soona fai ae le i ai le suesuega lelei. O lo o i ai foi latou sa aumai le fautuaga i lena vaitaimi, e uiga foi i le vaalele. O le a le toe oo i ai se faamatalaga lau Afioga, leaga e le i talia e latou. Ia o lea foi la ua oo mai lenei vaitaimi, ia o lea e saofafai mai latou. Ia sa tau i lena vaitaimi o lauia, ia o i latou o lo o vaavaaia le tatou seleni i lea taimi ma lea taimi, ia o lea ua i ai lava i latou, o lauia foi. O lo o aumai foi le fautuaga lau Afioga, ina ia toe tilotilo lelei le tatou Malo i le agai i luma mo lenei atinae. Ou te fia fai vaalele foi au lau Afioga, e fia fai vaalele uma lava le tatou Kapeneta lenei. A o le faalavelave, aumai se auala e mafai ai ona lelei le atinae, ma ia aua ne i tatou toe tagisia le faigamalo po o le Malo foi ina ia aumai nisi tupe aua le tulaga lea, ua tele lona afaina. Ae tuu mai le avanoa i lenei taimi tou Afioga i le tatou Palemene, o lo o faatalanoa, ae le faigofie. Aua foi o lea e talanoa le Samoa Airways i luga o le leai o se tupe. Ana faapea tatou te talanoa e tele le tamaoaiga, ua leva ona maua se iuga o le tatou faamoemoe. A o lenei taimi, o lea ua tatou amata atu i kamupani vaalele i totonu o le Pasefika, ia, e faapena foi ma le tatou PFL lea sa i ai, sa amata foi ona faatalatalanoa i isi faigamalo i totonu o le Pasefika ina ia mafai ona tatou ausia le tulaga lea. A o ita, e matuai ou fia fai vaalele lava lau Afioga. A i ai lava se taimi e sau le vaalele e ese le lanu o le isi pito ese le lanu o le isi pito, a o la e maua ai se faamama-avega, ia tatou alu ai i lena. A o lenei taimi lau Afioga, ia pei o le taumafai atu lea, ae tatou tatalo pea, tatou tatalo pea ina ia foai mai e le Atua le malosi o le tino ia i latou o lo o faatinoina, aemaise foi i latou o lo o vaaia a tatou seleni. I lenei foi vaitaimi, ua oo lava i taavale a Minisita ua le mafai ona toe faatau, ona o le a? Ona o le vaivai o le tala i le seleni. Ia e pei o le tulaga lena lau Afioga e avatu ai se manatu vaivai, ae ia manuia lava le tatou fonotaga i lenei taeao. Faafetai. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, e talitonu lau Afioga i le sui usufono mamalu o lea ua tali foi lou finagalo. Ia, tulai mai e faaauau le saunoaga. Faafetai. Faafetai foi o lea ua tafa le finagalo o le Sui Taitai e aua le faia lana fesili o le a uma lou taimi. Faafetai lava. Se o le vafealoaloai lava e faapea. Ia faafetai atu i le Afioga i le Minisita mo le faamatalaga umi lava, lailoa lava a. E pau lava le mea lea sa taumafai atu ai, le mea lea na ou aumai ai le matua o le lauga lea, e tatalo pe fia aso o totoe o lona soifua e fuafua i ai ana fuafuaga. O le mea foi la lea na ona tuualalo atu, e le o toe tele se tatou taimi o totoe o le Paeaiga. O matou lava ia e tuualalo atu, ae mafua le tuualalo ona ua ou vaai atu i le Lipoti lea o le Tala faaopoopo lea faatatau o le tupe, 234% ua siitia ai tagata asiasi mai. Ia ona ou manatu lea, ia o se tala lelei lea mo i tatou, e le toe maua ni vaalele e gaogao, ua matua tele lava tagata e feoai. Ia faafetai foi i o tatou tagata o lo o i fafo. Pau lava lea, o le uiga lava ia o le soifuaga tatou, aemaise lava tatou sui usufono, a tupu mai loa le faalavelave taeao, faatoa totogi nei lava le pasese alu loa i fafo, mea faafuasei. Ioe. Tatou te le mailoa pe i ai se kalena e tatou te iloa ai po o le a le taimi e tupu mai ai le faalavelave e fuafua i ai. Ae ui i lea, faafetai. Pau lava lea o le fautuaga, se po o le a le vaalele e aumai, pe eseese lanu, se o le vaalele lava o le vaalele. Ioe. Ia o lata ita lea tatalo, ae faafetai tele lava mo le faamalamalama mai o lea tulaga. O le isi vaega ou te fia talanoa i ai o le tatou poloketi $1 miliona. Ua manino mea uma lava i le tatou Semina na fai, faafetai. Ae pau lava lea o le tulaga, e pei e 2 lava nai manatu e fautua atu ai toe mafaufau ina ua uma le tatou Semina. Muamua, lau Afioga i le Minisita e feagai ma lea poloketi, a uma loa faa-Samoa le tatou tusi lea taiala, e lelei lena e manino ma malamalama uma ai sui usufono. Aua sa ou laga le mataupu lea talu ai ina ua fai le pepa a le tamaitai Pule Sili a le MOF, sa ou laga ai le mataupu lea, faamolemole faa-Samoa mai, e faigofie ai ona faitau nai toeaiina ma faamasani foi i tulaga o pulega o mea nei o poloketi ma mea faapea, ina ia aua ai ne i toe avatu talosaga ae fai mai ua le ogatasi le futia ma le umele ma taiala. Ma le tuualalo mulimuli lava lau Afioga i le Minisita, o lea ua oo foi i le taimi o lea ua 3 tausaga o le Paeaiga, ua tatau ona amata ona fua mai fua o galuega o tupe ia ua uma ona faamatuu. E taua ai loa le fai lava o se vaega e nafa ma le monitoring and evaluation. A le monitor ma evaluate tupe nei e ave i tua po o le a le impact, ia tulou o le upu e to ia te au, ua valetuulima le malosi. A o i ina tatou te iloa ai po o fua mai i ni fua lelei KPIs ia e ese le manaia o lata vaavaai i ai. Ae a faapea na ona faataatia o taiala ma ave ae le mulimuli ai ma tatou toe siaki po o faapei ona faasoasoa e Komiti ma tatou sui usufono le afu lea o le atunuu ua aumai le latou faatuatuaga ia tatou, ia e faigata ona tatou iloa se taunuuga lelei. Ia pei o le tulaga lena e avatu ai se tuualalo i le vaega lea. O le matou itumalo, ia, faafetai atu i le Minisita o Galuega mo auala foi ua uma ona fai, ae ua sese foi le taimi na fai ai, maumau e pe ana iloa o le a sosoo ma timuga ua toe leaga uma lava le auala. Sa taumafai foi atu la i ai e faata i le matou vaegatupe, ae taofi mai foi e le miliona e le mafai ona faata auala. Ia ona manatu lea, e tatalo atu lava i lau Afioga, ioe, aua o oe lava e talimanao i tulaga faapenei, aemaise o lea ua maua atu foi ananafi, o lena foi ma le isi tulaga ua e pule i le nuu faigata. O faalavelave ma toatuga faapenei, ia liliu ane i ai le tofa i lau Afioga i le Minisita, o ou mama na. Ia alofa mai ia tuu ane i ai sina ta o lea ua feoloolo le tatou Tala o le Tupe lea ua vaai atu i ai, ia tuu ane ma na mea ina ia atoatoa le galuega sa feagai ai. Toe 2 minute o le sui usufono. Ma si toe faamanatu atu lava i le Minisita o le MNRE, lau lauga muamua lava sa tau atu ai taligalu foi o le matou itumalo, mai lava i Tuanai, Afega ma Malie. Faamolemole, ia toe faamanatu ane lava pe a oo i ai lau Malie le faasoa. sui usufono mamalu se i tulai mai le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, o lea ua e Ofa taua. o lea o le a uma lou taimi. Ia soia ia. Faafetai atu i le sui usufono mamalu. E nofonofo atu foi a ua le logo lelei foi i lau faalogo le tulaga o le faiga o le auala lea. Leaga o le auala lea, e le i leva nei lava ona uma masalo pe ua 2 nei masina talu ona uma po ua 3. Ae i le tulaga la lea faapea ua faaleagaina e timuga ia na tea atu nei, e leai se faamoemoe o se ma le fausiaina o tatou auala e faapena ona fai o ni auala foi ia a fai nei timu ua toe leaga. O lo o i ai lava specifications faapitoa, ma o auala foi ia o lo o fausia pe timu po o le a le tulaga e i ai, e tatau lava ona tumau lona lelei. O au la lea ou te faateia atu i le tulaga lea. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, ou te alu nei lava i le afiafi ou te tilotilo i ai. O i ina foi e iloa ai le konekarate sa latou faia le galuega lea, e oo foi i le matou Pulega i le faiga o le inspection o le galuega lea pe a faapea ua toe faaleagaina le auala lea. O le mea foi la lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua ou tulai atu i ne i pea ane o faatalapelo ae le o lelei inisinia i le faatinoina o le galuega lea. Ae o le a ou alu atu e ta savalivali ai lau Afioga nei lava pe a uma le fono. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Malo faafetai. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga. Faafetai. Ia atonu sa taumafai lava ia maua se avanoa, ae sa faasao lava le saunoaga a le Afioga i le sui usufono. Faafetai o lea ua maua lota avanoa laitiiti, leaga o lea sa taua le tulaga tekonolosi aemaise foi le eseesega ia o faiga faavae. O lea ua tapena e le Faigamalo se faiga faavae lelei ma le mautu i le tapenaga o tulaga ia o equipment a le aufaigaluega e ala i computers ma systems ina ia faaleleia i le lumanai. E pei o le tulaga lena o lea o lo o faagasolo le consultation. Ia o se tapenaga lelei faiga faavae i le agai i luma i le tulaga e sui ai computers ma tulaga faapena. Aemaise foi ua taua e le sui usufono mamalu le tulaga o le faaaogaina o le internet i aoaoga, e fesoasoani foi i le utiuti o faiaoga lau Afioga. Ia pei o le isi lena vaega o se suiga o faiga faavae. Aua na tatou amata mai lava, e seasea i ai lea faafitauli o le utiuti o faiaoga. Ia a o faiga faavae foi sa tapena e le la itu o le malu, ia ua i ai le suiga lea ua i ai nei, aemaise lava o ia aso a o i ai le TTC, e uma loa lau Upper Fifth e mafai loa ona e alu i le Primary School Teacher. O le taimi lenei, o le aofai o aoga o staff i luga i le College toeitiiti oo i le 30, a o staff i lalo i le Primary School, lea la e i ai le utiuti. Ia pei o suiga o faiga faavae lea o lo o agai le faigamalo e tapena lelei faiga faavae. Ua ou faaleo atu leaga o au o lo o lagolago i le tama matua o le tapaau e tausi e Lufilufi. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Atonu o lea ua malamalama atili. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea sa afea i le saunoaga a le sui usufono. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita mo le Faafetai. Atonu foi e maua le avanoa lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faaleo atu ai i sui usufono uma o le tatou Maota ia sa laga vaega ia o taligalu. Ia, e talitonu e le o le taimi muamua lea ua lagaina ai ma avatu ai foi se tali. Ae na ona toe faamanatu atu, o muamua, o talosaga uma sa faaleo i totonu o le tatou Maota, ia o afioaga foi ma itumalo ua faaoo atu latou tusi talosaga i le tatou Matagaluega, o lea na amata faagasolo asiasiga i le tausaga nei, i le tausaga ua tuanai, ma o lea ua faatulaga mai ai priority areas. Ia a maua lava le seleni ma faatino lea priority areas, ae taoto mai lo outou finagalo, ia o lea ua uma ona tapena i ai le tatou Matagaluega aemaise e galulue faatasi ai ma le Matagaluega o Galuega. Faafetai. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu, faamaea mai le saunoaga ua maea lou taimi. Ia, leai, pau lava le mea o le momoli atu le faafetai tele i sui usufono o le Kapeneta i le latou tali mai foi. Na o se tuualalo lava e faataatia atu i ai. E pei lava ona ou taua i le amataga o lau folasaga, ua uma le taimi o le tatou fefinauai i fuafuaga fai, a ua oo i le taimi e faasoasoa ma faatino a tatou fuafuaga ua uma ona faataatia. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, a avanoa lou sa, ou te fia alu atu ai e supa kako ta te asiasi i auala ia. Ioe. Ia ona maua lea o se tala lelei. E talitonu ou te le soona aumaia lava se faamatalaga. Ia ona faapea lea o sau faamatalaga, ia, aumaia upu a le saafiafiga a le Fai Salamo e faauma atu ai se faasoa a lenei itumalo. Le paia e o le Palemene, ia alofagia ia tautulu outou ala i le lololo o faamanuiaga mai le Atua i lenei tausaga. Soifua. Malo faafetai, malo lava mo le faasoa aemaise foi o nai upu faamalosiau mai le Tusi Paia. Ia malo lava faafetai. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Anoamaa 1. Ia, e le afaina pe a e alaala mai pea i lou nofoa ma fai lau saunoaga ona o lea e maua e le i atoatoa lou malosi. A o le avanoa, le avanoa lea ua lafo atu i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ua maua lou malosi? Ou te musu lava e soli le Tulafono Tumau e pei ona pisa ai le tatou… Ae aoga foi lou tu e le umi ai sau lauga. O oe lava. Ae faafetai mo le avanoa ma le faaaloalo i lau Afioga. A ou lauga nofo foi, te i ua faapea ua fai ma'i le galuega. Ae a mamai loa ua sili ona faamalolo ma… Ae faafetai mo le avanoa i lau Afioga se i fai ai se manatu o lenei itumalo e tusa ai foi ma le Tala o le Tupe. Ua maea foi ona e tapui le tapu a Tupo i le taeao ua sola aua lo tatou vatapuia ma le Atua. Ia, tatou te fiu lava e sula le agalelei ma le alofa o le Atua, ia e le lava, e le lilo, e le lanu se faamoemoe. Faafetai foi i le tatou folauga i lenei tausaga, lea foi ua maea ona taoto ataata o Samoa na galo e ala i paia ma sa ma mamalu e ala i saunoaga ma fetalaiga i le taimi ua sola. Ia ona i ai lea o le manatu o le lauga e le toe autalaina paia o Samoa, ua taoto a o se alaoo, e tumau e oo lava i le faavavau. Ae faafetai i le Atua i le folauga i lenei tausaga fou. E avea ai lenei avanoa e faamanuia atu ai le tausaga fou i le paia o le tatou Maota, aemaise Samoa. Ua maea foi ona tatou faanonomanu e ala i le anapogi ma le tatalo, ia talosia faiva o lo o alofaiva i ai le atunuu i lenei tausaga. O le matau foi i le faaiuga o le tausaga ua mavae ma le agai mai i aso fiafia, e ese le toafilemu o le tatou atunuu. O le mea lea e faafetai ai i le Atua ona e leai ni faalavelave o aafia ai si o tatou atunuu. O ita lea matau talu nei ona tuu fagu ia sa tatou taofia atua i le Maota, ia ua filemu. O le mea lea e aoga ai foi tonufai a toeaiina, ia tatou te iloa lava le mea e manuia ai le atunuu. Aua e leai se manuia e sili nai lo le ola filemu. O le a le aoga e tele ai mea ae vevesi? A o le manuia lea o lea e taua e le Tusi, ia pe a tatou maua le filemu o le Alii. Ia, e i ai le manatu ua uma ona aafia i saunoaga a sui usufono mamalu nisi o mataupu sa fia oo foi i ai se faamatalaga. O le mea lea e le umi ai se matou faamoemoe. Pau le mea ua matou toe foi mai i le Maota, ia ua maea nisi o tofiga e pei ona i ai i fatia ua alu, e pei ona i ai le Afioga i le Minisita o Tupe. Ia faamanuia le Atua i lou tulai mai, maua sou finagalo. A o lea lava ua atagia mai i lau Tala Muamua Faatatau o le Tupe, ia e ese le manaia ma le matagofie o le tapenaga. E auiliili ai le manuia o lo o taoto i le tatou atunuu. Tele o atunuu ua fefefe i mea o lo o tutupu, a o Samoa, se ua toe fia omai tagata. Ioe. E matauina lava i le faaiuga o le tausaga, ua manao tagata e toe identify latou o Samoa. Mea o le tagata e fia fai saofai, e fia matai. Aisea? Toafilemu le taitaiga lea tatou te ola ai ma le siosiomaga o lo o tatou soifua ai. E le laumaua i fafo. O le ala lea ua ta molimauina ai, o le mea lava e i ai le Atua e i ai le manuia, e i ai le filemu. Ia, faafetai mo le Tala Faatatau o le Tupe, ua otooto mai ai le pau i lalo o le tau o le soifuaga, ia leaga o lea e faatusa ia Setema, le kuata o Setema. Ae ou te lagona o le kuata lea o Tesema, e tele foi isi fuainumera matagofie o lo o taatia ai pe a tatou fua i le fetuunaiga lea sa i ai nei i le faaiuga o le tausaga. Ae faafetai i le Ofisa o Tiute. O nisi tupe maua ia e tau mai, pei na ona fetuunai lava o mea a le EPC, a o le tupe maua lea o tiute, e momoli ai lau faamalo i le Afioga i le Tamaitai Pule. O au foi e malosi lava lou leo i le Ofisa lea pe a omai i Komiti Faa-Palemene, ia atonu foi e aoga foi pe a fua i le mea ua tulai mai ai aemaise lau Afioga i le Minisita. O le aoga foi o lenei tupe maua, ua faaitiitia ai le pau mai le Tala Autu. E tele le faapau i le fesoasoani e faaitiitia ai le pau lea. Ia, malo faafetai i le Ofisa ma le Matagaluega. Ia, ona oo mai lea i manaoga o si ou itumalo. E muamua i lau Afioga i le Minisita o Galuega, faafetai tele mo le auala sa tatalo atu ai mo le mataaga lea i Piula. Ia, lea ua e tali mai, o le tasi lea mataaga sili ona faatumulia nei i le taimi o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Ia o lea ua latou molimauina, ia ua mafai lava ona alu lau taavale i lalo i le vai, se i tulou, ona o le faamoemoe pei ona i ai lau Afioga i le Minisita. Ia, e toe faaluaina le faafetai a le Ekalesia ma le Kolisi i lau Afioga, ona o se mataaga o lo o tu i le matou itumalo. Ia, a o i ai ma nai auala, si matou auala i Falefa, sa fai afa e le matou vaega talu ai. Na alu alu lava e taamilo le auala, ae alu alu lava faaafa, ou te le iloa po o le a le mea e fai faaafa ai faapea. Ae a e faasooa loa la le auala, oi o oe la o le best le mea. O lena o le a tuu atu i ou tafatafa lau Afioga. Ia ma nai taligalu o si o matou nuu i Falefa, e le o toe umi lava ae aafia le aualatele o le Malo. E pei o le mea lena e pei o mea tau e aafia ai aualatele o le Malo, ia luma tonu lava o le falesa o le EFKS. Ia o lea e luelue mai le ao o le Failautusi leaga e alu soo ai lana taavale i le auala lea i le agai i tua. Ia, ae tautuana ma lau Afioga faamolemole pe a tau ane ai lau faasoa. Ia, si o matou nuu i Lufilufi, ia o le talosaga foi a toeaiina e faaoo atu i lau Afioga, ia o se faaauauina o le auala galue e faaoo i uta. Ia, o le vaitaumafa lea a si o matou nuu i Falefa, ua maea ona koneti i le vai foi lea mita, ua o ese mai le vai tumaoti. A o si ona faafitauli o lo o i ai lau Afioga, ia ua le oo la le malosi o le vai i uta i nai aiga ia. Ae o le matou itumalo, e tele le vai i lalo, tasi lea meaalofa a le Atua i le matou itumalo. A finagalo le Matagaluega ma lau Afioga e vili se matou borehole i Falefa, o le matua… e le iloa pe na o se 20 mita ae maua le vai. E pei o se talosaga lea e fesoasoani ai e faafoia ai le faafitauli. Ia, o le faalogologo mai lava foi i le faasoa na fai i le tatou Lipoti a le Faiga Palota. Ia a faapea o lea o le a toe foi i itumalo foi ia faaleaganuu, ia e matua matou lagolagoina lava itumalo faaleaganuu. E i ai matou nuu ia o Sauano ma Saletele, na aveesea nei i le faiga palota lea na uma nei. Ua fiu lava e tatalo ae vavae lava, a o tagata na e i lalo o le mea e tau o le itumalo o le Falefitu, le afifio o Aiga Sa Fenunuivao, Aiga Sa Alaiasa, i laua Matua o Iuli ma Moeono, aemaise putuputu o tagata o le aai, fonuti le tupu. Ia a ua vavae nei, ia e pei ua fai lava ma omai i matou faalavelave fai, ia, ae pei ua tau eueu ese e toeaiina, leaga e ese le mea e palota ai. O le a se finagalo o le Malo, toe aumai nai nuu ia o si o matou itumalo, ae toe faatulaga sao le itumalo i faiga palota i le mea sa i ai. O le latou finagalo lea, o le latou manatu lea, ia afai o faafofoga mai, ia o lea ua faaleo e lo outou sui usufono. Ia, lau Afioga e faaiu atu se manatu, o le tatou poloketi lea o le miliona, e moni lava o lea ua uma ona fai le tatou Semina, ae i ai lava le mea ou te vaai lava i le saogalemu o le aufaigaluega. A ua manaomia latou e malaga mai i le taulaga, e omai i le pasi. E pau lava le tatalo mo tatou lau Afioga i le Minisita ma le tatou Steering Committee, se i vaavaai ifo nai taavale e feoai ai le Ofisa e malu ai foi le latou galuega ma faafaigofie. Pau lava lea o se mea e fia faaopoopo, e le o ni taavale foi taugata. A maua se mea e feaveai ai fai ai galuega foi ia ma alu ai sina asiasiga. O le mea taua lea i le poloketi lenei. I le matou lava itumalo lau Afioga, o la e lelei, e leai foi se mea o le a suesue ai e le isi itumalo le matou itumalo, o la e fiafia tagata i le poloketi. Ae pau lava lea o le talosaga ua faaoo mai, ia o nai mea ia e faaaoga mo le tatou ofisa, aemaise lava ia faaauau asiasiga ina ia iloa first hand o la e faatino le mea sa faamatuu atu i ai tatou tupe. Ia, o nisi la tatou itumalo e fai si vavamamao, ae a maua nai mea ia e asiasi ai lau Afioga i le Minisita, ia o se talosaga vaivai lea. Ia, ona faaiu lea o se matou tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e matauina lava foi i felafolafoaiga e fai lava ma luga lalo le tatou Maota, ae na o se tagi lava a le pumate ma tatalo atu i le tatou Maota, ia faifaimalu o tatou faiva o lo o tapuai mai Samoa, o lo o faapena foi ona tatalo mai aua lo tatou alofaiva ina ia manuia. Ia, e afua mai mauga manuia, e afua mai mauga manuia, maua le tofa, maua foi le faautautaga i le paia o le Maota. I lena foi Itu i le Kapeneta, ia, e leai lava nisi o toe ave i ai le mamafa, o lea ua lafo atu ia te outou. Ia outou talia foi ni matou motugaafa, ia faapena lea ona faasoa le tatou galuega. Ia faapena foi i lenei Itu, ia faifaimalie o tatou faiva, ia e le o toe umi, toe 2 lava tausaga lau foi le iuga o tatou. Ae alofa mai le Atua i le tatou fonotaga, ia maua lona filemu. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le paia o lenei Maota. Ia, toe tasi lava si mea lea leaga o lea ou te vaai atu o lea e soisoi mai le Afioga i le Minisita o le Falemai. Ua avea foi lou taoto i lou vae ua ou tau le oo ai se fanua. Ou fesili loa i le fomai, e mate e toe foi le ta vae le lelei pe a uma le… Ia e sau le tali, e te iloa foi e i ai lava le risk o mea uma, e tai pei o lou alu i le taavale e te le i alu e te faamoemoe e lavea ae te i lava ua lavea. Ou fai atu, leai, toe toso la au i tua, toe toso la au i tua. E sau ma le mea o le tali foi lea, o le tali a le Matagaluega e le i sua lava e se isi. Aua ua fai ai lava e le popole lava pe leaga pe faaletonu, ae le i taunuu lava na sue e se isi. O le mea la lea lau Afioga, ia toe tuu ifo le ta vae i lau polokalame. Ua 15 tausaga o ou tautua i le Malo, a o lea o le a tiai au ae ave le tagata faatoa omai nei i totonu o le Malo. Ia manuia ou faiva, ia manuia ou faiva. Ia alofa mai le Atua ia maua e tatou le feoeoeai. Ia na o le tala lava ta te talie ai, ae manuteleina lenei aso. Manu lea ua… Ia se i saunoa mai lau Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina. Leai ma se mea o faaletonu o le saunoaga a le sui usufono. Ua Matua 100. O lea ou te taulimaina le pepa, o lo o tusi ai le suafa Lufilufi. Masalo a fia talitonu, leaga ua uma ona pasia o le a fai lou falemai, ae fai lava i o i le mea lea e i ai. Ua uma ona ou asia le… Sa afifio mai toeaiina o le tou alaalafaga o Lufilufi, masalo e maua le toasefulu ma ona tupu o toeaiina o lea e faafofoga mai le… Tele lau tupe na alu ai i le faiga o lafo a toeaiina. Ona matou feiloai lea i le ofisa, ou toe fai atu lea, o le a tatou toe asiasi le… Ona matou o lea ma le CEO lea e faafofoga mai. Ua e silafia si ou uso e vaeatu le suafa ma le tofi o le itumalo mamalu. E le o le agaga lena, sa e talosaga mai ma tuuaiga i luga o polokalame a le Matagaluega, toe lava o le pao o le samala, toe lava o le pao o le samala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona faatulaga le kalena o galuega a le Matagaluega o lo o i ai i totonu Lufilufi, ua uma ona pasia e toeaiina, ua tatalo mai. Sa ou fesili, a o fea o i ai le sui usufono sa mafua ai le talosaga o le tou falemai e tatau ona saili se eleele lelei? A o le mau a toeaiina, o lo o lelei lava ma tele le mea o lo o i ai le falemai. Ua uma foi la ona tulaga ma ave le matou polokalame agai, ua vaai foi i ai le Matagaluega ma tulaga uma. Masalo o lau falemai o le a faafogafalelua le isi vaega, o le agai i le itu lea o le sami, leaga ou te iloa lau Afioga i le sui usufono, e le o mafai ona faagaloina Lufilufi o se tasi o falemai, aemaise o le a e silasila i le fausaga lea o le a fau ai lou falemai, e matautia. O le mataupu pei ona e talanoa i lou gasegase, ioe, e moni e le i avea oe ona o le mau a fomai e le o se gasegase e ave i fafo e tatau lava ona togafiti i inei. O le taimi lena sa ou tootuli ai i lou ofisa ma ou tatalo i le Atua ia avatu le lototele i le sui usufono mamalu. Aua aua ne i afaina se vaega o lona tino, aua foi ne i aveesea atoa le aao. Pau lava se mea ia tuu i ai, o lona mafaufau ia lelei, ia aoga i lona tofi sui usufono. Lau Afioga la i le Fofoga Fetalai, aua e te popole, a i ai la nisi vaega faaletonu, leaga o lea e soisoi le Taitai o le Itu Agai, e tuu i ai lau faamuamua, leaga o le Taitai a tau ona… A o lea sa e talosaga mai, o lea la ua ou fai atu, sa fai togafitiga muamua ai lava i le falemai. Afai o i ai nisi faaletonu lelei pe leai sou aao, e mafai ona ave e toe fai sou aao. Ae o le agaga taua lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, aua e te popole, o lo o ua taoto polokalame a le Matagaluega o lo o lisi ai Lufilufi, ae o le a e silasila i se falemai matautia o le a i ai. Ia manuia lou… Aua e te popole, ia maua lou malosi, maua lou malosi. Malo faafetai i lau Afioga. Se i tulai mai le sui usufono e faamaea mai le saunoaga o lea ua e saunoa faamaea. Faafetai saunoa i le Afioga i le Minisita. O le mea sili ona faafetaia ai ona o le tulaga lea i le falemai o si ou itumalo. Taatia ia lou… o le mea tau au, a o le falemai o le itumalo o le mea sili lea ona fia momoli atu ai le agaga faafetai. A o le a le mea e le faafogafaletolu ai? O lena e te saunoa o le lua ae le tuutuu i luga i le tolu. Aua e moni lava au e vaapiapi le fanua, ae afai o se tofa lea i le tatou Malo, ia e momoli atu le agaga faafetai. Ia ona faapea lea lau Afioga, ia, le tapuaiga a si ou itumalo, ia faafetai tele lava mo la outou tatalo ma le tulaga foi o i ai le tatou nonofo ai. E leai lava se mea o gase i le tatou itumalo, o lo o manuia mea uma aua le paia o le afio o le Tapaau ma Aiga, ae tainane foi le Tumua ia Lufilufi. Ia aemaise foi Too o le Fua ma paia aua le Alo o Singa ma Suafa ma Gafa. Ia o paia na o le itumalo e pei ona i ai. Ia faamanuia le Atua ia te outou, ia i ai le faamanuiaga i lenei tausaga ina ia puipuia pea le tatou savaliga e ala i le alofa tunoa o le tatou Alii Faaola. Ia, tapuaiga a Samoa, ia faafetai tele lava mo le tatou malaga. Ia tatou malaga ma le Atua e manuia ai. O le upu lava e taiala ai mai le Tusi Paia, o lo o maua i le Salamo 91 fuaiupu 14 e tau i le 16, fai mai le Tusi, “Ona ua e alofa mai ia te au, o le mea lea ou te faasaoina ai oe. Ou te puipuia oe, a e valaau mai ou te tali atu. Ou te faamamaluina oe i le ola faafualoa, ou te faamanuiaina ai oe ma e maua ai le faaolataga.” E le fua po o a ni tatou, o le tele o tatou e manao, manao, manao i le Atua i ia mea, a o lea ua aumai le upu lea, vaai po o e alofa i le Atua. E fua mea uma i lo tatou alolofa i le Atua. E faapena foi le matou tuutuualalo ia Samoa, aua ne i tatou aloese, o lea ua te i lava ua aumai le mau lea a Palesitina pei o le a moi ifo. Leai o tatou o le atunuu e faavae i le Atua o le Tusi Paia. O Aperamo, o Isaako ma Iakopo, o tagata na tatou te lagolago i ai. O manuia lilo na, ae aua le faaseseina tatou i nei mea o tagata ua a… Ae tatou ia pipii mau i le Faavae ona manuia lea o tatou faamoemoega. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le Fonousu a Samoa. I le suafa o Iesu, amene ma amene. Ia, ua faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, ou te talitonu foi o lo o i ai nai minute ia e faataua ai foi le tulai mai o le sui usufono mamalu e pei ona mavae atu nei. Ia faafetai lava leaga e faigata lou tootoo Lufilufi, leaga o le tootoo taua o tootooau o le atunuu. O lea foi ua e aumaia le vai malu aemaise o le toamalie ma le filemu i le Maota, malo faafetai. Ia o le feau foi lena o lo o taumafai atu ai foi le tatou Nofoa, ia maua pea e le tatou Maota le filemu o le Atua, aua o le mea e i ai le filemu, o le mea foi lena e i ai le Atua. Ia ae ua vaavaai i mea o upega tafailagi ua pei ua faasea mai i le Fofoga Fetalai, ua pei e le faia lana galuega o le tutuli i fafo o e… e faapena. Ia, o outou ia e faia nei faamatalaga, e le faapena le taitaiga o le Maota o le Palemene ma le Maota o le atunuu, e taitai i le filemu, e taitai i le toamalie, aemaise ia avea pea Taitai o le atunuu e fai ma aoaoga mo outou o lo o matamata mai ma aumai le faasea i le Palemene. O le mea lea, ia e leai e eseese lava taitaiga o mea o Faalapotopotoga foi ia, ese le taitaiga o le Fonousu a le atunuu, e taitai i le filemu o le Atua ma le toamalie. Ia ua aoga foi lou tulai mai ua maua ai foi ma se avanoa o le Fofoga Fetalai, leaga o lea se i avatu ai se upu ia latou o lo o faia ia faamatalaga. Ia o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono e fia saunoa. Ia, masalo lau Afioga i le… E te fia saunoa le Sui Taitai pe o le Taitai? Faafetai i lau Afioga. Ia, le avanoa lea o lau Afioga i le Sui Taitai. Matau atu masalo ua maea sui o le matou itu vagana ai le Afioga i le Taitai ma sui o le Komiti o Tupe. Ae faafetai o lea e le o masalosalo foi le mafaufau pei na e silafia loa o au lea o le a lauga ae aumai loa ma le lapataiga. Ia o le a filemu foi lau lauga ma e le umi. E faamalulu atu ai i lau Afioga. Ua maea ona tala fusi o tautiaga, momoli foi lapalapa o Malo i le taimi ua tea. Ia, taoto foi i agatonu le pale o le talalelei e pei ona i ai. Faafetai. A o le tatou tauaofiaga muamua o lenei tausaga 2024, lea ua amatalia ua tuu foi i tai le sa o Samoa aua lana folauga i lenei tausaga. Ia ua i luma foi o le Atua a tatou talosaga, ia aua ne i laga ni peau vale i le folauga a le atunuu, mamao foi ni matagi malolosi, aua ne i taumua matagitogaina le sa o le atunuu. Ia folau i vasa malu, taunuu i le siui o lenei tausaga i le manuia, foi lava lea o le viiga i le Atua. Ia, Faamalo foi i le tapuaiga a Samoa o lo o faafogafoga mai i ou paia ma ou mamalu, i ou faalupelupe ma ou faalagilagi, sa ma faiga e tumau e le avea. Faamalo foi le nofo tatalo i le aufaigaluega totofi ma auauna faauuina a le Atua o lo o folafolaina le upu o le ola i so o se tafa o Samoa ma atunuu e mamao aua ni manuia auiluma o Samoa. Faamalo foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Faalapotopotoga a le Malo taupati mai foi i lenei aso e lagolagosua i le galuega a le tatou Palemene. Aufaigaluega a le Malo o lo o galulue mai Ofisa ma tagata galulue uma o lo o fai lo latou sao i le atinaega o Samoa, malo le onosai, malo le tautua atunuu, malo le galulue. Ia, ae tu lilia foi tautai o le vao i lenei taimi ina ua ifo le fuifui i fogatia, paia ma mamalu o le Palemene, le malae i Tiafau o le malae o le faautugatagi a Samoa, lea ua afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, afio foi le Sui Palemia ma le Aiga Kapeneta, afio le Sui Fofoga Fetalai faapea le vasega o Minisita Lagolago. Ia, liua foi le vai o le tamaitai i lenei itu o le malu, ia eetai atu le Afioga i le Taitai faapea sui usufono. Ua faamalo faafetai. E le tele foi se manatu ua faalogologo totoa i saunoaga, lauga a sui usufono mamalu, ia, e manatu ua afea uma lava mataupu taua o lenei foi vaitau o feagai ma tatou, ma ua faaalia foi finagalo, e auai ai foi lou taofi. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, e le o po se lilo i le tulaga ua i ai le galu, ua malosi le galu i le aso ananafi, le aso, ia faapea foi talaatu ananafi, ua tele le maa ma le ogoge i luga o le auala lea e agai i o i Sasae, amata atu lava i lou itumalo, Anoamaa 2, Anoamaa 1, faasolo atu i tua. Ia manatua foi e lau Afioga, o le auala lava lea e faaaoga e le gata i le itumalo o Anoamaa, ae faapea foi o le Fagaloa ma Matamatagi. Ia, e pei o le tulaga lea na ona toe faamanatu atu i lau Afioga, o le aso ananafi sa galulue taulelea ma le aumaga e kilia le auala, malosi tele le galu, le maa o le ogogi. Ia ae tau ina faataatia atu i ou tafatafa se i silasila ane i le galuega, e le faigofie foi o lo o tele aafiaga o le atunuu i le malosi o le galu, ae tau ina faamanatu atu faapena. Ae faafetai mo ia foi galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faafetaia foi le saunoaga i le Tala o le Tupe, Tala Faaopoopo o le Tupe a le Afioga i le Minisita o Tupe. Ioe, o lo o aumai ai foi le mau sao, tuuitiitia pasene o le tau o le soifuaga po o le inflation, pau i le 12% mai le 12% pau i lalo i le 9%. Ia, o lea lava sa sausaunoa foi le tele o sui usufono i lea tulaga. E le tele foi se lagona e tuu atu i ai, aua o se taimi saunoa faamalamalama foi lea o le Afioga i le Minisita o Tupe i ia vaega. Ae pau lava o lea, o le 9% o lo o maualuga lava. A faatusatusa foi i le tele o atunuu o le Pasefika, e pei o lea e maualuga lava le pasene lea a Samoa. O lona uiga, o lea e taugata le tau o le soifuaga e pei ona i ai. Ia ae silasila ane po o a nisi foi gaoioiga, nisi fuafuaga se i fesoasoani ai. O le tele o aiga e asiasi mai i aso fiafia, ia o le latou foi lea talaofo i le taugata o le tau o le soifuaga ua i ai i Samoa. O le a ou le toe talanoa i tau o pusamoa ma na oloa, e oo foi i oloa faufale, o lena ua silafia uma e le tatou atunuu, aemaise foi lau Afioga. i le Minisita. O le tatou te le o faatasi ma le Afioga i le Minisita o Taaloga, o le Matagaluega fou lea o taaloga, o lea ua vavae ese mai taaloga mai le Matagaluega o Aoga. Faafetai le tofa ae, e ese le lelei o lea fuafuaga i lou taofi ma lou talitonuga. A o lau lava fautuaga, faavae i uta i tatou fale taalo, aumai uma malae taalo o le Malo, fale taalo o le Malo tuu i lalo o le Matagaluega fou lea, i uta i Tuanaimato, ae faagasolo polokalame i tua i aoga, nuu i tua, Manono, Apolima, Savaii. Fili mai fanau agavaa ma lelei i lea taaloga, po o le a lava le ituaiga taaloga. Omai e fai toleniga i i, e faaaoga ai tatou malae taalo ma tatou fale taalo, ia ma tapena ai aua ni faamoemoega mo atunuu e mamao. Tele le tupe o lo o maua, totogi lelei foi tama ma teine taaalo o lo o taaalo i atunuu i fafo. E le na ma le laina le tulaga o tupe o maua e latou o lo o taaalo faapolofesa ma isi, po o le a lava le taaloga. E tetele atu o latou totogi i totogi o isi taitai o isi atunuu. E tele atu foi latou tupe e maua nai lo isi pisinisi. Ia, o le mea lea ou te lagolagoina ai le faamoemoe lea. Malo faafetai i le tofamamao i lea vaega. E amatamata lemu lava i i le faavaeina o se tatou Sports Academy. E pei o le tulaga lea e tatau ona aumai i totonu alo ma fanau, amata mai lava i lalo, Youth Sports Development. Ioe. Ia pei o le fautuaga lea ma le tuualalo ina ne i faavae foi lea Matagaluega, ia faatali faatali, a o le tusiga o faiga faavae, tusi atu lea faiga faavae, tusi atu lea faiga faavae, ae le o atinaeina le fanau. Aumai a tatou fanau e koleni e faaaoga ai tatou malae taalo ma tatou nofoaga ia. Afea i le tele o saunoaga le tatou Turisi, atinae o le Turisi. E manatu o le a le aluloa sau faamatalaga, ae tau lava na o sina tala laitiiti lava aua e leai lava se Tala Faatatau o Tupe ua tuanai atu ou te le i lauga ai i le atinae lea, ona e taua tele. O lea foi ua matau o lea foi ua toe faatuputupulaia. Ae le i aafia tatou i le Koviti-19, e $400 miliona le tupe a tatou na maua i le atinae lea i le tausaga, e $400 miliona. O le luitau lena ia tatou toe ausia pe sili atu, sili atu le tupe maua a le atinae lea. Ma e le uma lou lagolagoina o le atinae lea ona e manuia ai tagata uma o le atunuu, e manuia ai mataaga i tua, Savaii po o fea lava, e manuia ai faleaiga, manuia ai pasi, o taxi, o a lava, o oloa e faatau i tafaala. Tatou toe ave le tatou malosi e toe tulei le tatou atinae lea, aemaise o lea e loma le tatou taligamalo i le masina o Oketopa i le tausaga nei. Tasi lea avanoa lelei ina ia toe faalauiloa atu ai le tatou atunuu. Ia pei o lea vaega. Ae pei lava foi ona malie i le tele o isi saunoaga, e o faatasi lava le uunaia o le turisi ma se tatou vaalele. E le toe tele sau tala i lena mataupu o lea ua maea foi ona saunoa faamalamalama i ai afioga i Minisita. Pau lava o lea, o lau talosaga, ona o lea ua agiga i luga o le ea le saunoaga a lau Afioga i le Minisita o Tupe, toe tapena mai se tatou vaalele. Faafetai i le tofa ua ae. Ioe. Ua leva foi ona taumafai atu i ia foi fonotaga ua tea, ia toe aumai se tatou vaalele. Faafetai o lea ua i ai le finagalo e faatino lea faamoemoe, o lea foi ua saunoa faamalamalama i ai le Afioga i le Minisita o Vaalele. Malo faafetai. A o le talosaga, maua mai se tatou vaalele ae le i aulia atu Oketopa i le tatou taligamalo. Tasi lea avanoa lelei e faalauiloa atu ai le tatou vaalele, aemaise si o tatou atunuu. Ia o vaega na e pei ona ou fia talanoa atu ai. O le fualaau faasaina o le aisa, e moni, sao lelei, o se matua faafitauli le mea lea ua i ai nei. Ne i o tatou nofoai, ne i o tatou nofoai e fai se faatatau i le mataupu lea. ioe, le atunuu atoa. Sa ou taua i lau lauga i le Tala Faatatau Autu o Tupe, e manaomia se tatou nation wide campaign i le mataupu lea, ona e le faigofie, e le faigofie le mataupu lea, ae ogaoga ona aafiaga, e ogaoga ona aafiaga. O lea foi ou te tau vaavaai atu, e pei lava e le o tuuitiitia le solitulafono lea i le maualuga o faasalaga faa-falepuipui o lo o i ai i le taimi nei. O lona uiga, e tatau ona tatou tilotilo i se isi fofo. O lea sa ou faalogo atu i le saunoaga a le Afioga i le Faamasino Sili i le lotu amata o Faamasinoga i le tausaga lenei, toe fia faaopoopo nisi Faamasino. Ae taua ai, tasi lea mafuaaga, faatupulaia faamasinoga tau fualaau faasaina. O lona uiga, tele le faafitauli o feagai ma tatou. E tatau ona tatou vaavaai lelei i le tulaga lea, aua la tatou fanau. A aafia fanau, ia o tulaga faigata na ma manumanuga na. Muamua, silasila i fofo. Ou te le toe talanoa i x-ray ma K9 ma na mau taumafaiga, e taua uma, e taua uma. Ae silasila i le fofo, o fofo i le tulaga, muamua i tulaga faalauiloa, ia matua faalauiloa aafiaga ogaoga o le fualaau lea. Ua leva ona aafia ai atunuu i fafo, ia ma e le o se mea fou foi. Ae pau lava le tulaga, ua faatupulaia ma fateteleina i lenei vaitau ua tatou i ai. Sa i ai le malaga na ou usufono ai i Hawaii i le 2012, sa tofia au e fai ma sui o le tatou Palemene ou te alu i le fonotaga tele lea sa fai i Hawaii. Ia, matou taunuu atu ave matou i le matou faletalimalo sa faamautu ai le au usufono mai le Pasefika. Ia, ou te taunuu i lou potu ki ma lau TV, aua o lau lea masani e ki lau TV e fia iloa ni news, tala fou tala eseese o ni mea o tutupu i o. E ki atu lau TV ae sau le faalauiloa, faalauiloa i Hawaii i faafitauli la le aisa. Ae ou faatoa vaai atu i le TV, o le mea o le falai foi lea fai meaai o la e i luga o le ogaumu, o la e vevela o la e i ai ma le gao. Ona tae lea o le fuamoa mata faapau i totonu o le falai. Ia ua amata ona vela le fuamoa ae sau loa ma le tautalaga pei se fomai faapitoa i mea ia o le fualaau lea faasaina o le aisa. Fai mai lana tala, o foliga ia o le faiai o le tagata e faaaogaina le fualaau lea. Ioe, o le mea lea e oo i ai. Ia, e oo mai la i le aso o lea lava e tumau i lou mafaufau. O mea faalauiloa e i ai lana impact e tumau, e tumau i le mafaufau o le tagata. Ioe, ia aua ne i galo, e aafia. Atonu o le mea foi lea o lea ou te vaavaai atu e pei e violent ai tagata e faaaogaina le fualaau, pe afai o le mea lea e tupu i faiai pe a faaaoga le fualaau lea. Ioe. Ia ae tatau ona manatunatu ma vaavaai po o a faalauiloa e tatau ona fai. Lua, mo mea o tulaga tau mo mea o le rehabilitation. Aua o le mea mautinoa, o i latou lea ua aafia, ua aafia o latou soifua i aafiaga o le fualaau faasaina lenei. O lona uiga, e tatau ona fai ni nai aoga faapena ma toe rehabilitate lelei latou ua aafia i le fualaau lenei. E toatele i latou ua maliliu i totonu o le atunuu ona o le fualaau faasaina lenei. Ia, o nai vaega ia e fia oo i ai se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona e taua tele, e taua tele tulaga ia. O le tele ia o nai aiga malaga asiasi mai i aso fiafia, ae o nisi foi toatele e malaga mai e fia auai i maliu o nai aiga. Ia, sa i ai foi nai maliu o le matou foi itumalo ma le matou foi aiga i le fale maliu o le tatou fale maliu i le falemai i Motootua. Ia, ua manaomia le toe faaleleia, toe faatele. O lea foi sa saili atu, ua leai se avanoa, tumu. E oo foi i isi falemaliu, e le toe tele ni avanoa o i ai. Ia ona e pei e faapena le mea o i ai. Ia afai e… a lea ou te tau manatua pe ana faasalalau se galuega a le falemaliu lea, faatauofo. Afai ua toe lava o le pao o le samala, ia, ua fia faamauina la lau faafetai, faamauina lau faafetai foi i le tulaga o lea foi galuega. Ia faamanino. Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu se i tulai mai lau Afioga i le Minisita leaga o lea ua taua le Matagaluega. I lau pepa o lo o uu nei e i ai se taimi ou tuuina atu. O lo o lavea ai totonu le faateleina, le faateleina o le tatou falemaliu lea na e saunoa i ai. O lea e lavea i le kalena a le Minisita. O lea toe lava o le sainiga o le konekarate lea e i ai, le falemaliu lena. Toe lava o le saini, a o falemai ma mea faapena, toe lava o le pao o le samala. Ia o le tali atu lea e faamanino, a o lea ua i totonu o le kalena, toe lava o le saini o le konekarate. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono mamalu mo le faasaoina o le taimi. Se i tulai mai le Afioga i le Minisita o Galuega pe i ai sana fesoasoani. Faafetai, o lea lava sa taputapuai le saunoaga a le Afioga i le Sui Taitai. E leai foi se faauilavea i ai ona o le tulaga foi o le va nonofo foi ma Taitai o le la Itu. Ae o le mea ua ou tulai atu lau Afioga leaga o lea ua ou faalogo o le a faaiuiu, o le mea o le sao o le information foi lea na te saunoa i ai i le tulaga o auala ia agai i Sasae. Ia, a ou faalogologo atu, e le o sao lana saunoaga. O anapo sa ou i ai i o ou te alu tasi o la ou te i ai i le matou galuega ma le LTA. Talaatu anapo, o le mea lava e tasi. Ua uma uma lava ona fai le galuega lena. Ae na ou fesili atu la i nai taulelea i ina i Luatuanuu, o fea le tou sui usufono? Fai mai o la e tofa ia i lona maota. Ou fai atu, ia, tatou galulue faatasi. O le uiga la o lau tala, ia sao, aua le faalogo foi lele. Vaai foi i le aso ananafi, o lea ua ou vaai atu ua alu sese atu ai ma le observer ia i i, o au ou te shareholder i le Green Power. Lau Afioga i le Minisita o le MCIL, se faamolemole lava se i aumai lava le information lena e i totonu, po o i ai se igoa o Olo i totonu o shareholders o lena mea. Pau lava lea o le mea ou te tuuaia ai le Afioga i le Sui Taitai, o le faalogologo tala ona sau loa lea sese. Ua vaai la i le sese lea na sau, fai mai o la e le i faia. Ua mama uma mea na i Luatuanuu e tau i o i Lufilufi, faamamaina e le matou Pulega o auala na. Ma le faaaloalo faafetai. Faafetai. Ia o le faamanatu lava i lau Afioga i le Sui Taitai o lena foi itu. E pei lava ona ou fai atu i le amataga o lau lauga lau Afioga, o se lauga filemu lava lau lauga. Ioe. E fiu lava le aualii la e toe faavevesi mai, leai ua ou usitaia lou finagalo ma lau faaiuga. Ioe. Ae ou te le iloa po o le a le taimi na e asiasi ai i o, o lea sa e uta i i. Ae manatua foi na ta talanoa foi i talaatu anapo ma talaatu anapo. Ia ae le afaina, e sao ai Tuilaepa, na o pepelo, pepelo, pepelo lava o mea na e lau mai. Ae faafetai i lau Afioga i le Minisita o Falemai, toe lava o le saini, ia vaai i ai, matua manaia. Saini, toe o le saini i, ae toe o le pao o, saini pao, pao saini. Ia vaai i le manaia, toe lava o le saini. O le mea la lea, e ui lava e le i sainia, e ui lava e le i i ai se mea o pao, ae o le a faamaau lau faafetai i lau Afioga. Faafetai lava lau Afioga. A uma lava lenei Paeaiga e le i pao, o le mea sili, toe lava o le pao, toe lava o le saini. Ae faafetai. Leai e le o se… e faatalasua. E lelei lava le… ia saunoa pea le Afioga i le Minisita leaga o ia lea e… Pau lava le mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faalagiga o lau ofo vaeatu le suafa, o le fetalaiga paia. E paia, pau lava lea o le fetalaiga ia Samoa fai mai e paia, ia ma le Aiga Salevalasi o Aiga Paia. A o ana saunoaga, e le paia. O lea la ou te fautuaina le sui usufono, faamolemole, o le pao ma le le pao, e pule le Minisita. Ia, mo le faamaninoga lea, a o la e ua toe lava o le saini. le ala lea o le aumai o lau lisi mai lau CEO, ou fai atu, aumai lava le ta lisi o kalena o le ta galuega lea o le a faasavali. Ia, tusi lelei i lau api lau Afioga, o lea o le a agai i ai. Ae toe lava o le saini le konekarate o le faateleina o le tatou falemaliu. Lau Afioga. Faafetai. Ia, se e mafua lava le toe tali mai o le Minisita o lou tu afea. Faamau loa le mea lena i lou finagalo. O le lauga a lou uso a Anoamaa 1 e paia, leaga o le faifeau. E leai se mea o le a paia ai fua lau lauga e le o au o se faifeau. Ioe, ae faafetai, ae fai ma pasi mai ni kopi o au pepa. Ia na ona ou tilotilo i au pepa ma e saunoa mai, a o lea ou te tu ma ou iloa atu, e leai ma se mea o tusia i luga o lau pepa. Ioe, o le mafuaaga lea. Ia se i tulai mai le Minisita. Malie alii, se i tulai mai leaga o lea lava e te masalosalo i le pepa a le Minisita. Vaai lava oe i lau pepa, pepa a le Minisita, e le mafai ona soona avatua, e le mafai. E pule lava le Minisita i ana pepa, ia ma faasoa atu le tatou… Lau Afioga, e ala ona ou taua le paia, leaga o faalagiga na o lou uso. O le fetalaiga i le paia. A o le mea lea e i ai nei, e matua le paia lava. Ia manuia le fono. Ia, lau Afioga i le Sui Taitai. Faafetai o la e maimoa mai nai o tatou aiga i fafo, aua o le tala lea na aumai, i latou na malaga mai i maliu, maliu foi o nai aiga i inei. Ia lea la na talanoa mai ia au, se i tautuana le tatou falemaliu lea i le falemai i Motootua. Lea ua mafua ai ona avatu, leaga o la e maimoa mai. O lona uiga, o fafo atoa, matua fiafia uma i lau Afioga i le Minisita. Ioe. Ae saini loa nei, faapao taeao. Malo faafetai. O le mea mulimuli lava lau Afioga, e momoli lau faafetai i le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ua ou nofo lava ananafi, alu le po anapo le mafai ona ou moe ua faasolo ou mafaufauga i mailei ia o puaa aivao ia, e pei o le tele o le Maota lenei. Ia, mo mea o camera, se i silasila la i ai, manaia, ou te lagolagoina le faamoemoe. Thank you. Ioe. O le mea e ala ai ona ou lagolagoina, ona o le tele o mea o tuaoloa nei taaloa i uta, ia o uta i le talaloa. O matou la e tele mamao i uta, ia o le avanoa lelei foi la lea o le a toso atu ai le tatou eletise, a o lea ua alu i fafo le Minisita o le EPC, toso atu le tatou eletise i uta e faaola ai camera. O le manaia la o le poloketi lea, o le a oo atu ai le eletise i uta. A o le taua foi la o le i ai o camera, o au e matua ou lagolagoina camera. Aua foi o lea o le a maua ma le au gaoi maumaga uma la e feofeoai solo i uta. Tasi lena ia e fai ma faafitauli i tatou faatoaga. E matua manaia lava le… Ua uma ona tusi lau tusi talosaga, ou te le iloa po ua oo i lou ofisa i le taimi nei, a leai po o taeao. Ioe, mo nai faamoemoega ia, e le mafai ona fai se maumauga i le mea lea ua i ai nei. E sao lelei, ioe. A o le manaia lena o le tatou poloketi lena, ae tatau la ona fai i afioaga uma lava o le atunuu. Aua e le mafai ona fai le isi afioaga faamisi atu le isi itumalo. Aua o lona uiga, o itumalo ia o le a le i ai le fesoasoani lea ma le atinae lea, o le a matua fanafana ai i ina mea o puaa taaloa nei, ia ma o atu atu lava i isi itumalo. O lona uiga e fiu lava e tau fofo le faafitauli, e faigata ona fofo. Ae lelei le faapena, e faasoo atoa le atunuu. Manaia, malo faafetai. O le mea lava lea ou te lagolagoina ai tele atinae a le Minisita lea, e oa i mafaufauga, oa i aitia, tele mau mea lelei na te faia. Malo faafetai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o au, e so o se tala lava… Leaga o lea o le a e alu ma le Minisita o Faatoaga. Ia o lea e fia saunoa mai le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia, e le seetia foi i le malu o le tai taeao. Ioe, na o nai mataupu lava e faamalamalama ne i faafofoga mai le atunuu e faaaoga mailei puaa e fai ai le eletise e toso i auala galue. O cameras ia, e le alu i se eletise, o le solar system. Leaga e le mafai ona fai le mea lea o le ave o le mailei ma toso atu le eletise i le togavao. Ioe. O new method, new idea and environment system. O le faamalamalamaga lena. E le ni tala faatalaole le mea lea e avatu leaga o lea e feagai le atunuu ma le faafitauli lenei. Ae faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu ua e aumaia manaoga o si ou itumalo o lo o mafatia i le tulaga lea. O le mafaufauga ua aumai e le Malo le 22 mailei amata, tufa i inei i Upolu ma Savaii. A o le tuualalo, ia faatau lava le mailei a le itumalo ia, la ua avatu le $1 miliona. O le mafaufauga ia tatao mailei e 51 i le taimi e tasi i le atunuu atoa, aua e le gafataulimaina e le 20 mailei lea le atunuu. 51 itumalo, tatou tatao faatasi mailei i le taimi e tasi. A le maua atu le puaa i le isi itumalo ae maua mai le isi itumalo. O le tuasivi lea e i le motu tele i Salafai, e matautia le lafu la e i ai, povi, puaa, solofanua, old stallion, mea ua leva ona taaloa leaga ua o uma i tua puaa i Ologogo, i povi i Ologogo. Povi uma na leiloloa i le Esetete Tausi la e o faapea. O le mea la lea faafetai lau Afioga i le sui usufono ua e laga, leai e le o ni talaole. E le o ni tala foi faapea e faatupu pe tau faaneenee ai le Minisita, leai. O lagona lava ia, o folasaga e fola i le Maota, na o mea tautino leaga o lena e matua manaomia e le aufaifaatoaga i le taimi lenei. O lea na saunoa foi le sui usufono mo Lefaga ma Faleaseela, o fea o le a sulu i ai? Omai leoleo e ave e faaaoga a latou fana ia e ao ai fana e faga ai puaa. A lea sa tatou vevesi ai foi. Ae ua manatu, e le taitai gafatia lena mea o le tatou o e toe tutuli, ua uma taimi na, ae fai le avanoa ina ia mafai se fofo vave ia toe effective e tatou te galulue faatasi ina ia taumafai e foia le faafitauli. A o lea ua ou tusia lou suafa i lalo i le mailei puaa mo Upolu. O le agaga moni lena o lea ua avatu e tali atu i le tulaga o le mafatia, leaga o lou itumalo le isi itumalo o lo o faamauina le tele o fua o faaeleeleaga ma oloa auina atu i fafo. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ua ou vaai atu foi ua lata i le tatou taimi malolo, ae o le a faauma atu ai i i se manatu foi ma se lagona o lenei itumalo. Ae ua so o se Tala lava o le Tupe, Tala Faaopoopo o le Tupe, e le mafai lava ona maea sau lauga ae le i afea le Lipoti a le Komiti o Tupe, ona o au le isi sui usufono e faatauaina tele le galuega lea. O le galuega e taua tele, aumai le Tala Faatatau o Tupe faasee i le Komiti o Tupe, galulue laia. Lea ua aumai le latou Lipoti, a o lea ua uma faasolo mai, masalo o au lea o le a lauga mulimuli. Ia ou te le o faalogo atu lava o fesili se sui usufono i le Lipoti a le Komiti o Tupe. Ae le i faigofie le galuega na fai. Ia silasila, 10 aso na galulue ai, ia lea lava e aumai le Lipoti, 56 itula. Ia, e le faigofie. Afai e $100 i le itula, o lona uiga e $5,600 le alauni e ese mai totogi masani. Ae le taua le tupe, e le taua, e taua le galuega e faatino le galuega, faatino le galuega, ioe. O lea la ou te fia fesili atu ai, itulau e 6 faamolemole lau Afioga i le Ia, manatua sa fai le folasaga a le Nofoa, se o mea na faatoa auiliili i le taimi foi lea e auiliili ai le tatou Lipoti. Na o le lauga faalauaitele, manaia o lou finagalo lautele. Ae o le uiga, e i ai lava le taimi e auiliili ai le tatou Lipoti, maua foi le isi avanoa o le itumalo. Ioe, e sao lou finagalo, ou te le faatautee i lou finagalo i mea taitasi na. A o le Lipoti lava ia a le Komiti o Tupe, e avanoa sui usufono e fesili i le Lipoti a le Komiti o Tupe. O tulaga masani na o le Maota, Tulafono Tumau. O lea foi sa ou fesili, pei lava e tolu ea au fesili na ou fesili ai i le Tala Faatatau Autu o le Tupe, lea foi sa tali mai le Afioga i le itulau e 6. Leaga na ou fia malamalama lava i le faaupuga lea e aumai ai, leaga e le o aumaia le mafuaaga, e faapea toeitiiti 90% o tupe foi lea faaagaaga mo galuega faatino a Matagaluega ua faaaoga, 90%. Lea la na tatala i le masina o Tesema mo virements, vaegatupe foi lea mai le isi output i le isi output maua mai. Ia a sau i le isi output i le isi output, a o lea ua vaai atu toe 9 ua faaaoga le 90%. Ia na o se mafuaaga ua mafua ai lea tulaga. Pei o le faafesili lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, agalelei le Atua i lou soifua, maua pea lou malosi, maua le tofa aua le faatonufolauina o le tatou Fono. Ia faapea foi le Afioga i le Sui Palemia ma le Aiga Minisita ma le la itu o le malu, ia i ai le agalelei o le Atua. Ia faapea foi lenei itu i le afio atu o le Taitai ma sui usufono. Ia alofagia e le Atua Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, aufaigaluega uma a le Malo, ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua. Ia faapea le tapuaiga a Samoa, folau i lagima ae seu i fanua lou vaa, faafetai mo le avanoa, o le lauga filemu lena a Anoamaa 1, Anoamaa 2. Ia, soifua. Ia, faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo le lauga filemu o lenei aso. Malo faafetai. I le matau foi a le Nofoa, ia pei o lea ua e faia le lua lauga ma le Taitai. I le matau lava ia a le Nofoa aua pei o le tele o taimi ia sa tuu atu ai le avanoa, ia o le folasaga lava lea e tasi ua e faia foi i lenei aso. O le mea lea, malo faasoa, faafetai foi mo le fesoasoani i le tatou galuega. O lea foi ua faafofoga le Maota, faafofoga foi le atunuu. Ia talu ai o lea ua tatou taunuu i le tatou taimi manava, o le mea lea e momoli atu lava le agaga faafetai a le Nofoa i le paia o le tatou Palemene. Ia, faafetai i sui usufono mamalu sa sausaunoa i lenei aso, ua laulausasaa foi le tofa ma le utaga, o lea foi ua faafofoga atu le Malo i outou finagalo ma fautuaga e lagolago ai taumafaiga uma mo le atinaeina o le tatou tamaoaiga. Malo tapena, faafetai lauga. Malo foi le usufono i lenei aso, ua iu i le manuia le faagasologa o tatou taualumaga. Ia viia le Alii. Faamalo le tapuai i afioga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, ia faapea foi sui usufono o le atunuu ua tatou mafuta, ia malo faafetai. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, pe afai ua i ai se aleu o lau Palemene e ala i ana taualumaga, ia alofa ma faamagalo. Tatou talosia itula o totoe o lenei aso, alofagia e le Atua nisi o feau o lo o faatali mai. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Aana Alofi 2 e saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou fonotaga, lau Susuga i le Aoao Fesoasoani. Tatou tatalo. Lo matou Tama Paia e, lo matou Atua, saga viia pea lava lou Suafa e faavavau, faaalia lava lou alofa ma lou faamaoni mo i matou, aua sa matou muai saili ma matou fesili i lau afio i le taeao ua sola, ina se i e alofagia le matou galuega i lenei aso. Faafetai le Atua ua iu i le manuia, viia lau afio i mea uma i lou fesoasoani mai ma lou tautoaluaina o lenei Palemene i ana feau ma galuega, aua se manuia o si o matou atunuu. O a o matou lagona, o a matou sese, o upu foi ua felaasa'i i lenei aso, le Alii e, ua e silafia mea uma lava. O le tagata lava e sese ma agasala, ae matou faamaualalo ma faatoese, e alofa faamagalo le matou Palemene. Matou tatalo lo matou Atua, ia faamanuia i matou uma lava. Manuia le matou Fofoga Fetalai, o le Palemia ma le Kapeneta aemaise foi lenei Itu, Taitai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene, ia i ai lou agalelei ma au meaalofa, au faamanuiaga. Foi le lagolagosua ma le auai mai o Matagaluega i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga, ia faamanuia le latou feau ma galuega. Ia foi le matou Failautusi ma le Ofisa o le Fono, ia e le faigofie lo matou tama. Ia e alofa ma faamanuia, maua pea le malolosi e faaauau ai pea feau ma galuega aua le fonotaga faaauau a le Palemene. Ia faapea foi le mamalu o le atunuu ua matou faatasi ma tapuaia feau o lenei aso, ia agalelei i lau afio, faamanuia Samoa. Tama faamanuia lo matou atunuu mai lava i tumutumu seia oo lava i se toe tagata, ia i ai lou alofa, ia i ai lou agalelei ma ia i ai lou filemu i lo matou atunuu. O ai o e ua maua i faanoanoaga, o ai o e ua maua i mafatiaga, aemaise o lau valaau paia, ia e alofa faamafanafana lau afio. Tatalo foi le Alii e, aua le galuega a lau aufaigaluega totofi aua lau talalelei, ia faamanuia lo matou Tama. O le a matou tuua mataape taitai le tagata ma faaauau feau o totoe o lenei aso, agalelei lo matou Tama e manuia ai mea uma. O le matou tatalo lea ma le matou valaau, alofa talia mai matou, i lou lava Suafa Iesu Keriso o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao a taeao. O lau inisiua e auala ai se teugatupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuiga tau tupe o lou soifua, ma e mafai ona toe nono atu mo so o se mafuaaga e te finagalo i ai. Samoa Life, le inisiua mo tagatanuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Maua lona kama, ua vili mai nei lea ua maua. Kope kope manuele ka pogia, kope le lope maua nei. Afio mai nei loa i le Federal Pacific Finance mo so o sou manaoga tau tupe vave. Serving Samoa's financial needs. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Talofa lava Samoa, I'm Jack Tai Laven. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my sexy. Wa ua lea.